Tabu tango langu. Ulindo Mngu kahomoja, rabana ngufuliyo ya pvandza okana shiwanda. D'aborder dans des conditions toujours meilleures les réformes profondes que doit subir notre système éducatif. Je sais que depuis un certain temps, nos amis de l'UNICEF, en collaboration étroite avec les autres éducateurs, se sont penchés et continuent à se pencher sur l'expérience qui doit nous permettre de forger l'ensemble de l'outillage nécessaire pour aborder ces réformes. Vous l'avez dit, camarade ministre, ma présence parmi vous aujourd'hui, par cette présence, j'ai effectivement voulu marquer le grand intérêt à suivre cette expérience. Le congrès du mois d'août dernier nous a du reste facilité la tâche du point de vue politique, dans la mesure où ce congrès a demandé que le système éducatif soit réintroduit dans le cadre de la bataille qu'ensemble nous avons engagée et que nous avons décidé de mener côte à côte avec le travailleur. Il apparaît donc que le rôle des éducateurs va de plus en plus consister en un modelage ou en un remodelage du comorien. Pour que de plus en plus il soit apte à mener cette lutte aux côtés du travailleur. Modeler ou remodeler le Comorien, c'est le connaître. Et le connaître, c'est plus ou moins savoir aussi d'où il vient. Et du coup, nous retrouvons peut-être un premier thème de votre combat, connaître le Comorien, donc revenir au passé pour l'explorer afin de dégager de manière de plus en plus claire les influences qui se sont exercées sur lui. En gros, nous percevons que ces influences ont été diverses, mais que trois d'entre elles sont majeures. L'influence africaine et négroïde, l'influence de l'islam et des civilisations arabes, et puis l'influence coloniale. Nous pouvons dire que le Comorien d'aujourd'hui est le produit de cette triple influence qui se sont exercées successivement sur lui. Lorsque nous parlons d'explorer le passé, il n'est pas question pour nous d'un retour quelconque à la source, et il n'est pas question d'une quelconque philosophie de cette nature. D'autant, par exemple, il n'en est pas question. L'exploration que nous sommes faire sur le passé n'a d'autre but que de dégager positif nous permet d'avenir. Toute philosophie ou de, si elle considération une compte se passer, non. Je veux savoir et je dois connaître comment grand-père a envie de vivre comme lui. Parce que vivre comme grand-père veut Pvono kalitsumeya, ndrongoo tsi mlala na miwani. Hari, hari, iyo tsi hali, rekebishe ulo na ori, Dhil Jalal harongowa, ukana ghadhabu iyo hara. Hari, hari, iyo tsi hali, rekebishe ulo na ori, Dhil Jalal harongowa, ukana ghadhabu iyo hara. Hari, hari, iyo tsi hali, rekebishe ulo na ori, Dhil Jalal harongowa, ukana ghadhabu iyo hara. Hari, iyo tsi hali, rekebishe ulo na ori, Dhil Jalal harongowa, ukana ghadhabu iyo hara. Wakati ngodjihodari, ngodjitangwari yo ufahari. Djele pamba tsena djindru bwana la hwangamizo wana. Wezishiya we udjihadaya nasome Fatiha. Fikira ngayiliwao, baina ndjema ndjema na mbi. Kutsudjuwa udjilaumu hau udjibe haki. Tsosele girigiri wesimbuha hasibabu mali. Onaye, yala, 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 yahala, la, la, ayala, la, la. Tukufu wahe Radio Galère, salama na amani. Hodju hanyu na mbeshe saa 12 kamili. Haizo, ezamu za radio orenga e antenne hao. Haizo ledjo laliwa madeheli mzidungao, mana ngaridjoka randzi ya iho Namibie, ekipu ya twaifa yahe ujimlifu wahe masiwa Komori, ikao ndo wakoutsabuha iho harumwa masiwa. Ngwaendeleao ne mpira, ikao wakati unu, Kamal Jojo Hassan usiza ukaya o mpira ngo 0 kwa 0, hata kwa hata, raha kapvatsi bila ndzia, ni ndela Namibie, ni nde harumwa e Cœlacanthes ya Komori. Haizo ngaridungao ngayo ha ngayo e match inu, ili hau mdjuzani ikao, eka ze match inu ipviri ndro, apvo e Komori ngwadjo qualifier harumwa e CHAN ya 2018-19 iho Kenya. Haizo mpango watru ngawendelea hata djwaswili saa 12 kamili, au saa 11 kamili, haizo wananyasi wahe taarifa habari. Eka wahundriha harumwa ze plateau orenga izamu zahao hamdjuzani zadjiri harumwa entsi yahatru nana hunu djenini ikao ndo rilio. Haizo mbambandrano waka wa mbali na mbali wa kisiasa wofanyishiha, baanda ze taarifa habari, andzira pvo saa 11 wa nusu hata djo waswili pvo saa 12 kamili. Haizo nyinyi mlo malahoni ngamdjo ripara harumwa e 04 91 08 28 10 au 04 91 08 28 15. Haina mndru ikao ngukusudio ka yapvitse message hau yarenge funvu harumwa e madahanyo ya kisiasa ikao ndadjuka upvafanyisha pvanu, iyo udjo para harumwa ze nambari zinu zo mbili. Haizo ngaridungao e barnamaji yahatru nasi ngarimtrinao ni mna ipindi wa mziki wa mdjana raisi wahe suluhu bwana Zirari Madi nguriniko mna ipande wa mziki ili hamburudisha nyi wandru ikao ndo mlo malahoni. Halo, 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 halo. Kishali na ikatwe, saluva na ifungwe, sapati na itilwe. Halo, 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 halo. Tsukus. On nous a dit, si vous voulez le département, il faudrait d'abord accepter nos lois. Si tu veux danser le chikoma, de ton de papier, on te demandera une autorisation dans l'immédiat. Halo, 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 halo. Kishali na ikatwe, saluva na ifungwe, sapati na itilwe. Halo, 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 halo. Tsukus. halo, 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 halo. Kishali na ikadzwe, sandumva na ifungwe, sapati na itrilwe. Halo, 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 halo. Washilizi watukufu wahe Radio Galère, ngari ndjia mbapvi ho masiwani, aka ngaridjoka iho masiwani. Ze ndrongoo ngazitsuhenda no hendjeza, hana na uzasaya tsena zahe siasa ngazina no tumba mpaka. Baishe makateloni unu, janibu zindji za siasa ziungamanya, ili ha ujuza wa Komori aka ngwaunga umhono siasa ikao nde yatsengwa ne raisi wahe udzima wa Komori, bwana Imam Azali Assoumani. Wadjau ngapvo ze janibu za siasa ikao ngizo kinyume ne zi yatrendelwa ni Imam Azali Assoumani. Ikao wajimlisa omonano hawo ukao utrendelwa ni fundi watru Abdul Habib Mohamed, nana fundi watru Mustafa Zeche, wakawonesa pvao ka ngwao kinyume ne siasa ikao nde yatsengwa ne mhuu wahe daula Al Imam Azali Assoumani. Haizo nde mana rimonishao nika, e siasa iho masiwani ngendao no tumba mpaka. Haizo wakati rilo ni unu, ngaridjo nika wananyasi wa suluhu waronishe mbapvi eka pvanu ye suluhu inu, ngwapvo mdjane ze janibu zinu eka ndo walo kinyume ne siasa yatsengwa ne raisi wahe daula ya Komori, hau ngwapvo mdjane ze siasa, ne ze parti ikao nde zungao mhono, ye siasa ikao nde yatsengwa ne raisi wahe daula Al Imam Azali Assoumani. Haizo ngarendao na unika e mwananyasi Mohamed Manswab, yaronishe mbapvi ila position ikao ndo walo nayo, ani ye shama sha Suluhu. Mana ika ladhimu le djo linu karikane invité surprise, sha ngaridjo mwambia ani weka saru waswili hamwa ze studio zatru zinu, amuradi ke, ani ke mwananyasi Ahmed Abdou hadja, wo nde djo songeza ridjuwe e invité surprise ridjo kana eleo. Haizo Mohamed Manswab ngano mrongoo. Salama na amani dju lahanyu. Narifikiri uka heli relewa yapvo eka hwamba mndru udjoka udja ha malaliko ya dharura, ngarifikiri uka randzi wapvumbo uka nde udjoka humbalia nde rais wahe le shama lambwao Juwa hunu Marseille, au hunu Farantsa ya Swahili. Apvo relewa uka apvo uwo mndru wa Juwa, apvo iyo, ngarelewao hali iyo, ngarifikiri uka mbe se nduo yaka yalahikiwa yaho yarakaniyo harumwa wo mpango wa hunu daho la matangazo lahe inu idingo kana ze ndrongoo za hema ridjwamba nde madjimbo. Ngaraminio uka wo nde hali iyo. Sha ka mbese nde hali iyo. Sha ngarifikiri ukaya hudjitekeleza apvo honesa ukaya harumwa omasiwani, harumwa entsi ya Komori, leo ngapvo waunga mhono ye siasa, ye yezi, ye ndzia ikao ye rais, hapvo ramba urais, ukasi wasa ngarono ukaya yo ndziro, harumwa entsi yahatru heli iliyo, sha narambe rais, hapvo wandru wakubali. Ngwatrao mhono, ngapvo ikao kwatsutra mhono, uvumbua yapvo, uvumbue mwananyasi Mustafa Seche, ikao nde yaka mhuu, karitsudjua eka pvasa nge mhuu toujours wahe, nge mhuu wahe inu rambao nde le shama la Ngome, yaani nde Front Démocratique ya unafasia, au nde yahe mwananyasi mze wahatru Abdul Wahab. Sisi wasaya upande wahatru, eka nde siasa yo wontsi dju, reka nda wanu wamba ngwao kinyume, uko kwatsi kinyume, harumwa eze sababu zi wosa wandru wawo ze janibu izo zo mbili, ro wadunga wo ukaya ngwa unishiao ye yezi ya Azali, au ndo walo kinyume, izo ndrongoo za sawa, iyo tsahao ndo ukaya djuha rirenge. Yo si tsi ndo pvanu rilio si Suluhu. Si Suluhu si ngarambo kantsi yo ukadjao. Nge wakati laridjero ndo amba nge ngaridjoka ufanya, izo tsi ndizo pvahanu ze janibu zinu zontsi pia walio ha usikitifu. Pvanu ngarambo ha usikitifu. Bo Mngu ahipvendza mndru dje mwananyasi Mustafa Seche, wo mndru yaka uladhimu ike nge harumwa fikira made zatru zinu mfano. Mana wo nde mndru yaka ufikiria ndrongoo yantsi, sha ha usikitifu. Hapvo watrilwa shipvani, wadja ha usikitifu, baada watolwa shipvani, kwadja fikiri sha basi, wadungu ngaridjuao ezadjiri. Karitsudjua eka leo hastafiru, yo nde ladhimu rione, sha ngaridjo kaya ye twama ngiyo ndemevo upande uwo mana hindrini, mana ritsidiwaza ukaya haka pvamwedja ne wakao ma ahli shawiri, wahe yezi yapvira. Yapvo leo ngudjoka udjarambie namnadje, yapvo ngiyo muhimu ridjuwe zanu wadjoka hamba. Sisi yo rambao ndo ukaya si karitsunga mhono ye yezi yahe mwananyasi Azali Assoumani, wala karitsi udunga zindza ho wananyasi waremao. Sisi ngaritrao mhono harumwa ndrongoo ndzima, harumwa ze ndrongoo zahe e mwananyasi Azali Assoumani, ndapvo yakubali ukaya ngiyo muhimu leo rikentsi rifanye mkontsi unu, ramba ohe kalima ya Kifarantsa, assise nationale. O mkontsi wa twaifa unu, unu udjo rinika dalao. Eka kweli ngapvo ukweli pvanu. Ye suala ya lazimu rione, ngapvo ukweli. Sisi ramba, pvanu rizamba, pvanu risa rifanya katiba, ikao risa rimbesheya, rilipveha, ngaridjo ulitowa o mfumo ujao, sha risa rifanya, hahonesa ukaya, harumwa e nukutwa inu, ngariungao mhono na nukutwa mankuu. Lazima rambe za sabu, zinu twama nkuu. Sha amma, bo Mngu ahipvendza, harumwa ezitrendwa zarendeha randzi yarenge za tabaha, beka leo, Mngu ahipvendza ngwadjo amba ukaya hatru mwenje, yo ngarishukuriao, yo kapvatsi tabu upande uwo. Sha ngaritsaho ronesa uka ezitrendwa ya zitanzia nne ila namna ndao ronesa, na si ronesa harumwa le barua ilo kapvo, ye twama ngiyo nde mevundo nono harumwa ezitrendwa izo mana montse, ka ngaritsaho runde ntsi hatru. Mana ndiya lazimu. Ka kweli ngaritsaho runde nge bidi amani. Nge bidi hawa ya amani. Na si ronesa harumwa e barua, na si ridjonesa juzi, na si ngaridjo uzonesa pvanu ukaya, ye, ezitrendwa ngazitsongezao ila amani kena ukaya, haukana mwende mwangalie wakati mndru yarenga yezi, yatowa wandru hazini, ba wandru kwadja mvoti, ba wanu watrilwa hazini, na mndru yakautsaha utsaguzi. Ngarikubali uka ze ndrongoo zo sabuzi, ngedjo kiri nde hali iyo. Sha harumwa entsi yatru ya Komori, kadeka ntsi ya Komori, karidja ihantsi, namna dje ndapvo rikurenga mndru hazini, harumwa ila daula. Yapvo iyo taabu. Yo nde mana ukaya, owandru watolwa apvo, apvo, ntsuamini uka ngwauna dzitso djema, apvo ngwauna dzitso mbi, ngwauna roho mbi, apvo beka leo Azali hadja amba narifanya ndrongoo ndjema, ntsuamini uka ngwadjo uzona ndjema. Yaani, apvo iyo hawa, sho itrendwa sha hawa, ikao ngashitsongezao, ritsi, yaani, ila amani tsikaye. Epve nge ronesa ne zitrendwa zili zila, yadja ya manihaniha, yakubali, yathubutisha. Mana hathubutisha, ila mwananyasi Ikililu apvo yaka raisi yafanya, ya ukaya narimane ne IRA, no karitsudjuwa harifanya ndrongoo hindri ni. Hadja ithubutisha, hari tsena hadja leo tsena hamba narimane ne Qatar. No ezi ntsi zinu kwadja rifanya ndrongoo. Na si ngasina ntsi, ikao baadhwi ya hatru ngasi maraiya, ikao ngerifanyao nayi harumwa entsi, ye ntsi yo irifanya nayi, no kari ramba uka nde mwananyasi, wala tsu urifanya ndrongoo mbi, iyo tsena iyo hawa, mana itsongezo wa Komori, hata inu ya Katari, beke ya IRA kwadjadjuha, mana wahadalo, ka pvala wala dola, wala shimashiya, epve nge wa, hata mafundi waka wadjuha mba ndrongoo ndjema halisi, narimane na, ewa, narimane ne IRA, sha ritsimane ne Farantsa. O mafundi riwasoma na hindri. Bahi, sha ngono leo ya Katwari, baada Katwari wanu wari wo masuna madao, iyo ndo kao wa Komori wadjuha amba hapvandza ndrongoo zinu, yaani, pvadjuha amba ndrongoo sha ila yahona. Halafu, iyo itrendwa za pvili, e sha raru, nda shinu, sha ukaya hasubuti kweli, nguhundro roho, mndru ikao ngutsaho riunde ntsi, yadje yamane, na ula yatsongeza lo, yalo raisi ngarambuka, apvo iyo hatwari, mana pvo angalia wandru wahele djuwa ngono leo kwatsusiuha. Ngwao djumwa utsotsa he namna wadjoka umana na ila hindri, na heli wadjoka utriya wala wa Komori. Apvo ngamwonao, ukaya apvo baada hamana naye, apvo wala wahele djuwa, ngwatsi ngo kwa, beka leo kweli pvangutsa wafanye, yakubali mkontsi unu, sha kwana iyo na dzitso djema. Ngwadjo amba ashe pvala zila ndrabo. Apvo tsikandza nunisa harumwa ezitrendwa zine izo, ikapvo, izo zitrendwa za utsongeza, mndru yatsi pvatsike twama, sha ngarambo ka kedja tsongeza, ike karirehemu, au karisaidia, unu yamba. Halafu ngaridjo uona, upande ngaridjo uona eka ze ndrongoo zinu zo sabuzi, apvo tsikandza na nonesa ukaya. Sisi ngasi harumwa endziya ya heka omkontsi unu, mana omkontsi unu hindri, pvanu nge bidi rambe. Pvanu ngapvo, ngarishiao riwono. Mi tsi riwono mwananyasi, ngapvo wasa, sha ngari naritsomba ona mwona, juzi hwenda djana, nde mwananyasi Mohamed Daoud, ramba Kiki, waziri waheze habari zo pvondze hende ngufanyo hindri ni yaonesa uzindza ho mkontsi. Ba heli yaonesaho, ngoneso kamwe ngaridjo rambe eza tsukiri, eba ngapvo zakiri, ronesa ne zinu zakiri, ukaba ne zakiri, ndapvo haonesa ukaya, harumwa muda mfupvi, mwono, hashinda hata mwenje, yaani apvo hasa, ngwandiso upvelelea, ngwandiso upvelelea zila wadjo kandza wadje wahadayo wandru. Yaani, karitsuamba uka alhamdulillah, tsasi kweli ngasina mamwenje, sha pvanu ngasi hule. Radjone ngaridjoka ufanya dja, ngwapveleleao ukaya, ngaridjoka udja rambe ari, pvanu ngaridjoka hamba eza fanyiha, eza kiri, neza tsukiri. Kapvatsi zakiri hata, iyo ndrongoo yo naridjuwe. Ntsi ka uke tsina msomo, wo msomo uwo, ndo msomo, na mwangalie ndo msomo, o wana hatru, lazima walipve. Yapvo ntsuamba zasa ya uka karitsina lapitali karitsina djaunga, nde kinyume pvanu emana ho mkontsi unu ndo ka ngaridjo rambe uka eba mzabari ndri ni ratsufanya. Yapvo efasira yapvo, heni matata, heni ndrongoo mbi kauri zifanya, nge bidi ridje rizambe harumwa mkontsi unu kwezi. Bahi karidjamba ze ndrongoo izo, rambe nele shawiri. Ya, karidja haraya uka Mungu ahipvendza, kwatsi mndru djo haraya uka yapvo wandru wa heze sirikali zapvira ngodjo amba uka wafanya ndrongo fulani, yo karitsu hara, sha izo ngazidjo hambwa, sha pvatsu ngaridjo hamba. Heni mndru, heli wandru waka udja wefanya ye zinramba ude de mapinduzi, wandru waka uninkwa ze mali wenda wehibe zo mbiya, mana pvange bidi rambe, rizambe, ile hindri, ili rambe ukaya ndrongo djaze nketsubidi ziridjiri tsena. Beka kweli za ndrongo zo rizifanya, behe ngaridjo hundra lidala. Marahaba, mwananyasi Ahmad Manswab. Apvasa ridjo endelea na unika mwananyasi Jojo, kabla unika zirari wa mrongo. Jojo, engo fikiridje, mana ngaridjoka janibu zindji zandriso djitekeleza, ka ngwasaidiao, wala mba ngwao kinyume, engo fikiridje za ndrongo zinu. Marahaba, fundi wangu Hussein, marahaba, wanama, ka ngwasi pvadzima pvanu. No washilizi watukufu wandzani, watru ngari mwishoni mfumbili ndjema ya hairi. Ama mwanama Hussein, anambukana, da inu, da zila za hwanga zikidja katwambukana, unu mkabaya wa djosi. Unu mkabaya wa djosi, unu Azali ya upanga lelo. Haukana hani ya tupona mkabaya wa djosi nda unu wa lelo. Mwanama Hussein, narangalie ye tafauti kana inu. Inu tsi asizi ya kweni, inu asizi ya ndrabo. Ha? Ye djana Azali hamba ukana ngutowe ze parti, zike sita basi. Zike sita basi ze parti, katsutsaha djumwa yapvo. Leo, hamwe suna dia djana runga ya ORTC, parti 15, ngazisaidiao ye fikira yahe raisi. Mwanama Hussein, epvanu ngasi ndahu, ezi ndzila ndahu ze parti 15, za, naye hazi supprimer hamba sita basi. Djana hamba sita, leo hamba 15 ngazisaidiao raisi. E ngazimsaidiao hindri mwanama Hussein. Ngazimsaidiao hindri, hama ndizo mwanama Mohamed Manswabu, yazamba pvanu mwanama Hussein. Narangalie kaye, inu crise ya ndjia, Wangazidja wende wanikwa mwenje kwatsungu zungulia mwenje, mwenje nde, ilo ndele djibu lo Komori. Ha? Hama ndizo mwananyasi Manswabu zunisa, wandru wakade watulwa mhazini wenda zao. Yeza kira kudo siku ila hindri. Zabari ile lo, parti 15 zisaidiao raisi, raisi yatsudjuwa yashemeza, amba kana, parasa basi parti ngizo sita basi. Sha leo watsudjuwa imisa parti za ndrabo, za usaidia ndrabo, ha? Leo inu wadje wapanga irumba, sha ndrabo, sha utsongeza yentsi, iredjei idingoni tsena, tula bahari mwenje, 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 mwenje. Elo djimbo mwenje, lasukana le djimbo la mwenje ndo enda yapvo, sha nufukana, hama ndizo Mohamed Manswabu yazamba pvanu, ezingi zade za kweli, leo sido wakati ye asizi yakaubidi pangwa, inu ikaubidi pangwa hale, no Wangazidja waharaya, Azali wa waharaya, wamba inde duru hatru si Wangazidja, ngepvo ne duru ya Ndzuwani hadja, ngapvo kana Wangazidja na de, na tsanganyihe, tsanganyihe, rifanye asizi. Inu asizi ya hindri ni mwanama Hussein. Ha, tsonde rapange ndrabo, haina yarongoa radio, yamba ze kweli, na nde yarongoa ya, nde yarongoa ya fungwa. Justement, ya radio Nkazi ifanya, ibulwa hao. Radio Nkazi, wakati zamba wisa ibulwa, kaila, tsi radio ya utsobalwa djau bari dje, ila tsi sawa ni Abdallah wagwa, kaila, ila radio ya mndro ya Abdallah, ha? Sha radio ya, radio Kazi, sha radio Kazi, yo société ya mdji, kila tokeo tsobala bahari mndru halalikiwa, hadja hamba, yeza kahoroni yahe, ndo watsaha Abdallah, donc, isababisha pvo Abdallah Agwa yalalikiwa. Voilà, Abdallah hafanya invité, ndo radio, ende harongoa, hamba, nongo mbe sikazi la djibia, waziri wa habari za ndani, Kiki. Kiki, après, habe, arrêté. Le jeshi la, ndazi, nda bayi radio, ya kitadjo kiri ka Abdallah, alo Kiki yatsina bayi radio, watsina kozi, kani mndru alalikiwa ende hamba, udjapvo kana, leo inu, ORTC ngo wafumatso, ngo umalaba, kwatsina ndrongo wazamba, wozipvirao, obungia kutonza pia ze radio, zike heliyo. Djapvo kana hama juzi ikao, ndo mwananyasi SM13 wakaone tukila yezi yakahantsiwa, ila hutuba yapvira hamwa le swala Ndzuwani, nge ila radio yaka Komori, Kiki hadjoka ibaya, shakana djo hiba uka ila ngiyo hawani. Sha itsongesa journaliste waho mpira kadja bulwa dungenge équipe nationale, mwananyasi Kasimu. Ila mwanama Hussein, ila tsi sawa ikao bula Hussein hende, ayo ikao bula Kasimu hende, kwadja mbula hende, yo kapvatsi intérêt ya radio SM13. Yo katsina intérêt ya radio SM13, ndo wangamize énergie yahe, no wandru wahe, no wakati wahe, hwapvitse, wende wanuseze match, ndo wakomori wadunge ze match, leo ngiyo hama msiba ho masiwani, hau katsi radio, tsi télé, iyo match ya twaifa, match ilo muhimu wa Komori, waidunge leo mwanama Hussein, ikao katsi zamba unu ngo wabese ngo hata kwa hata, wadoza derlo nuo, sha, ikaza kifu, sha mwanama Hussein, ila match international. E match ya leo, tsi radio, tsi télé, itso udunga mba pvanu, sha ngapvo wandru watra makoti, mawaziri, wadunge équipe nationale. Hwena nda huye équipe nationale. Marahaba mwanama Hussein. Marahaba, apvaha ngariniko mwananyasi Zirari Mrongo, Zirari ngano Mrongo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Watukufu wadungao ye Radio Galeri, tsi mwezini. Wami ntsaha nirongoe amba ni inamna nikiyao mwiso mwisoni hunu watru wadzitekelezao uhusu ntsa ndrongoo ede za nyumeni zinikao amba ni ari raisi wa Ikomoro, Ahiri, wandru wandra ketsi wafikirie i Komoro ya meso. Wa meso wambeni amba ne, ha usikitifu, tsi nde Azali tu weweke, be wami, madzari na maha minne pvanu, surtout rangu rina l'an 2000, ile l'an 2014, tsipviri ha upvirilia ya marengwe ya mbali na mbali ya wasirolo hunu rongoa amba société civile, ya wana mashama washahilihao na i Komoro ya leo na meso, wamwenda Paris, wakati nyengi hunu Marseille, neka wandru wapara ibahati wasonana, ha miva ya siasa wamudzi, pvayi jitihadi, nike pvapvo nidunge. Tsipara ibahati harumwa mwaha 2016, mwaha 2015, hata upara mwaha 2016, tsizingidzia harumwa i Komoro, ya Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, Maore. Basi zifikira na ziona zilio harumwa ya maomo ya wanadamu, na hunu rilio Marseille, wami ntsumwambiani mba raha harumwa baina ya samawati ne ardhwi, na fikira yakaya lazimu ike amba leo rinazo wasi ma Comoriens, ha zitrendwa za siasa ilo kamba nde ziridjiriao, rizifanyao, razifanya, rilo na wasi na Mfarantsa, ha inamna ha imiswarafa ya siasa. Wasi na Ifarantsa, wasi ma Comoriens, inde itsi ilo kamba rirenge pia za rilazimu, za lazimu tsi rimba Ifarantsa. Leo ripvitsi maha 42 harumwa indépendance. Basi ntsumwambiani amba ne zini nizikiao za korongolwa harumwa lijanibu la tsahuliwa na i sirikali, ike amba ne wao nde wakaya lazimu wakiambelie zihadisi zini zauje zifanyiwe karitsujua lini, be ala kuli hali, zirongolwa amba pvutsufanyisha amahadisi. Ha upvirilia nde zuki watru au babatru Ali Bazi Slim, ipvo na umwandzishi jimla wa likungumanyo linu arongolwao SAGAF, na wananyatru tsena wa représenter, ani wakalimani wa isirikali yatru ya leo, wakohojiwa harumwa ini radio ya twaifa irongolwao ORTC, uhusu ya mahadisi ya juhudumlwao. Basi, kapvwasi wakati moja, wandru wanu washinda watanabahi i Komoro pvahali ya lazimu ikabili na i Komoro pvahanu ilio. Ha mfano, mwono amba ne rangu Ali Bazi Slim na waye SAGAF wahirwa mkini voyage mbili na raisi Azali Assoumani, ha undro wambia amba ne, waunyesedze amba ne mkana haki, mwaha 2016, mfahe, mtsahe, mfanye mparo ule. Mparo wa ukamba ne wandru wajangalie watsungilie inamna isirikali ya lazimu yende. Basi, rangu wakati ile, tsikia maferesho ya laani na pvapvo, wandru wao, wakonyesedze amba wao wafurahi kamwe, kawasulinda trongo wafurahi, ha ipvo ilo kamba raisi wa i Komoro, Azali, arenge ihatua inu amba ne wandru watsojo hadisi. Basi, kapvwasi mndru moja harumwa wandru wanu, waonesa amba ne itrongo iyi ya kweli, nde wasi utsungilia, itsi yatru, rikamilise ike uhuru, mana ntsumwambiani. Pvanu nde hadalo harumwa zitrongo zinu. Wami ntsumwambiani amba ne zitsi za hunu duniani pia, wandru ilo kamba wana mfano wa ini irongolwao développement, harumwa indépendance, tsirongoa zo zatawaliwa Maore nde zitsi za outre-mer zo zatawaliwa na Farantsa na wanatsi watiti wangina amba warengwa hateka na zitsi zangina. Be zitsi zilo harumwa indépendance pia. Wo utrongo ya handra, wa irimilio mbio, nde utawalisa, wakena iriali, mana riali ya mapesa, iyo nde, wo nde umwando wa mndru urongoa amba mndru ana shitru nirongolwa uhuria. Ntsumwendedzani, wami leo neka, tsina lidago langu, tsina wana wangu, nitsaha nile, nitsaha nivaye, nitsaha nifanye zitrongo zizo pia, basi wami shitru ya handra niremeleao mbio, mapesa. Nikati tsina mapesa, pvapvo tsitsoshinda nakamilisa trongo zizo, tsitsojua nanda nanunua tsohole, tsitsojua nalipva ya maji, tsitsojua nafanya, tsitsojua nafanya. Yaani listi ya nyengi. Basi wasi, i jitihadi yatru, i hamu yatru, karisuona iyo, Be risenda no, kwa kila ramo para bahati, amba ridje rifikirie Komori yatru, isulaha ya handra, ya lazimu, ikiamba yo nde riremelea mbio, basi wasi wona amba yo upuzi. Haina mna yo nde ridjono labana, haina mna yo nde rikiao aripvo ashitrongolo émergence. Émergence, ikao amba ne, rina maha 40, karashindra rafanya trongo itsuka uyotsi. Pvanu nadje riwambiane za kweli. Pvanu neka meso, ridja rifanya ini assises ini. Wala karadzidzisa suala la i souveraineté yatru, surtout nsurongoa nde ya mapesa. Trongo trini itsobuzao djana hule, kayaka itsodjobuzao leo. Rwambilwa amba aripvo émergence ya pvanu upara mwaha 2030, émergence ya 2030, ama iyo, ra watru wa siasa, ra wasi, rilo harumwa société civile, pia risikubali zitrambo izo risulabana, mana pvanu risulabana. Mana tsona trongo ya buza, rangu wakati ule karashindra rafanya trongo, be nde kinyume riwaniswao, riwanao, no singania wana matsembelo kamba kawasuritosha, nde dje kiamba pvapvo, wasi raha karashinda raelewa trongo za ridjiria rangu wakati ule ta leo, idje kiamba watru wasudjo hadisi, be lisuala la kweli, la uhusu itsi yatru ikamilihe uhuru, omwesa ripare recouvrer i souveraineté yatru, nde wandru sofanya ya mapesa yatru, iyo nde itsosongezao, risukidjeno lo hadalo na Mfarantsa, na ino djono fanya coup d'État kwa kila tsahao, na karisudjo rarongoa mana neka haki leo, Azali asubutu arongoe, mana ni amotsa arongoe atsodjopvoshwa ishiri, mana mtru ambayo nde ule atsomrengia, mana umuhono, upvao mtru shitru, ule nde urengao. Wasi leo i sirikali, kwa kila sirikali ya heba, monika atawalisiwa na Mfarantsa, be katawalisiwa na Komoro, basi lazima ke muhara subutu arongoa trongo, mana uwamba yezi atsodjomboshewa nezo nde zikweli. Nde mana amba na reme mbio, rabuzi ritsahe rike itsi lo huru rilishe, risulabane be pvapvo, wasi nde ringamidzao itsi yatru, risihadaya wana wa Komoro. Mwana Komoro ahadalo hata ripara maha 40, kusona mwanadamu ura wasoma, kawasoma pia, ziwengo zatru zimalala. Kawasi mtru alona tamaa tsena na Ikomori leo, hamiswa rafa ya peu na zitrambo ilo kamba rinazo. Donc, na ristaghfiru, ridjuwe amba ne, kawasi tsi idjo orenga we andui, amba zisulaha ilo kamba Mfarantsa nazo leo ya mapesa, ihifadhi, na i souveraineté yatru, usumwambiani amba isharia mshindzi ini ya trambo ini yafanya leo amba Ikomori itsindzi hari ikubaliwo. Ini tsi nde itsotsongezao i amani ini rongolwao na Azali, ike amani ya kweli, haizo nde nakutsani zitekeleze. Marahaba, Azirari. Haizo ngasina mwananyasi o telefoni, mana wakati wa udja ne taarifa habari udja, narishiliye mwananyasi ulo telefoni randzi. Mwananyasi ngarishiliyao. Oui, allô ? Apvo mfikiri hama, allô ? Oui, allô ? Allô ? Ah, ngawe harumwa iligne. Ah, ouais, ouais. Ngarishiliyao. Endelea. Yapvo izo nakandza niendjeze mbapvi yapvo, Azirari ndawe na Hussein, pvanu ze ndrongoo zilo Komoro, heni wakati ngari mparaoni apvo nimwambiao. Hama wandru wa tabu hawa, wandru warenda wote. Azirari nawe bo Hussein pvanu mka likoli. Halafu pvale yafanye foti, yetsi nde udjikorije. Sha pvale udjikorije nda wala, walo pvala ma jury na tsidjindi ni pvala, harumwa kanu ngwa korije ze bac, ona ndini. Nde ma jury. Halafu zinu, assises zivumbwao zinu, pvanu karitsushinda relewa, mana ntsi ngiyo hama wandru wa tabu hawa na ndini. Na ukazi assises normalement yaka ulazimu ya se réclamer. Iyo nde jeunesse. Ayi jeunesse ndayi, wende watsahe wadjuwe, wapare wala baba hawe, mana ngarishauka ngwao Bazi, ngwao Said Hassan, ngwao nende, wakati wahawe, yo c'est normal. Wao ndo wafanya ze erreur, yapvo nde wende wadjikorije. Ha? Ye ya lazimu, nda wala ma jeunes, wao wa réclamer, wapare wala baba hawo, wa ili wabaki watsulwa ya. Mnguna wanike maha mindji, wende wawambiye ukaya. Ipva ndandzi 75, indépendance mwa idemande, hata djeno la pvasa inu, ari hundru faida hindri. Emana ye suite ngariwonao ukaya, pvanga mizi ya emilio, wafiya Maore déjà, iyo nde suite. Rende rihundru ukaya, kapvatsi msomo, haka ngaripvehwao, harumwa ze ntsi za shiarabu, na imo na hindri ni yapvo, rende rirenge ze ngalawa, Irende harumwa Europe, karibu kuri ba Marseille na msome kasi na manongo hindrini, emba nongo rihundro ila msomo hindrini ihwendi. Ngarendo yapvo rende rirengwa asali yapvo ridore mwanyi kumbi. Iyo nde mba, nongo rihundrawo. Hakika. Na msomi kasi na baro baba ndizo. Mana yo c'est ça, wandru warenga ze avion udja pvanu, apvaha inu, aize bateau, kapvatsi solution ko tsinde sho kumbi, apvo na pvo ridjo shinda riwasove. Ewa. Basi, halafu izo, ndeza lazimu wala majeni, wo, wa réclamer, wambe ukaya, ipvanu ye faida rehundra ndi. Sha leo uka mze Bazi na Said Hassan na hindri ndo wadjikorije uka pvala ri, ema hailana apvaha arifanya. Ayo mndru kusono kando afanya sinema, na muswali. Marahaba, assalamu alaikum. Marahaba, mwananyasi Mwandjiri, na ridunge mwananyasi wasaya. Mwananyasi ngarushiliyao. Mhadju. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mi Mhadju, tsikandza nimwambiyeni kana, mimi upande wahe ya Steve. Nitsika ufikiri kana wazee wala wambie wafikiri ndro. Watsaha watsanganye wandru wontsi pia wadje wahadisi waone zafanyiha ne zatsifanyiha. Halafu mimi ngamfikiri kamba pvihamba pvi ye sirikali ngwatsaho wa monopoliser ze ndrongoo warenge zike zahao. Ike hama undo wa organiser uze ndrongoo zila, lakini ngaridjuwa uka président juzi hakauzirema mbapvi. Sha leo ho kawa participer ke yadjoka foti, sha mwono hama, hambapvi, hambapvi, ngwatsaho ke wowo ndo walona ye monopole ya heze ndrongoo izo. Donc, apvo ngwadjo renge eza zidjo nkado pvili, wadjiliya. Tsikandza nidjibu mbapvi wo upande waho wanama, wanu, inu parti yakaurongoa handani yapvo, Mohamed Mwanswabu ni mwananya Ne Suluhu. Ne Suluhu. Ne Suluhu. Upande wahe mapesa, ntsuamini ka Komori ngasi prêt hapvaha ya udjifanyia mapesa, sababu nde corruption massive ilo masiwani. Haukana ze ndrongoo zinu zingatsaho uaminifu windji no uaminifu kautsi. Mwishiya usiku we mwananyasi, ministre de la Justice yakaurongoa hamba haini pvahanu pvalo mndru, reka ngusomiso, reka haini hazi yafanya ngushindo haifanya hata haita harumwa corruption harenge mapesa. Nde hali iyo. Ye yankwazeka, ye yankwa na zioni ngutsohuza, ye ulo harumwa mafura huzu, ye ulo hydrocarbures, ye ulo mamwe, ende hafanya namna ya ukana ya ze factures zido, yadofanya yeye yankese mapesa pvetse na sirikali. Halafu wandru weka harumwa mbaha hama ndru wona uka hawadjigarantise mapesa ukati rudo muhungu. Yapvo pvondze ngaridjo kawaida. Hakika. Ndrongoo iyo nifikiri ula ngiamba yo tsi ndjema, ngiamba fikira yo tsi ndjema, sha mwono make tsi priorité ya uka ike mwando, ukana ntsi yahatru, rike ne sécurité, rike na ndrongoo zindji, c'est bien. Sha ye mapesa dans l'immédiat, ntsuamini ka ngasi waaminifu wa uka ridjo djifanyia mapesa apvo. Ino ntsi ngedjo uhuziwa. Yo nde mbapvi nakandza nengezea. Ewa, marahaba mwananyasi ya Mhadju. Haizo, baanda kao wananyasi wahe taarifa habari, wa sawari waswili ngwa tayari. Ngariwanika oridunge taarifa habari, dje ridunge masuala yanu wadjau, baanda taarifa habari uhisa. Ka ngaridjo dunga harumwa mbaba ndrano wa kisiasa unu, randzi ndapvo saa 11:30 au na dakika 25. Ngedjo dépendre ni wakati wananyasi wadjo timize taarifa habari. Wewa kamili, odjopva ya hariri, yatsusonyo hambwiri, apvo wanikiri. Wene hima ya michila dhwahiri, hutsongonga mijadili, ela wataradudi. Mi ngamuhandzo, tsina fusaha, ngamdjo hupvama, tsimatso yaha. Tsika hongomani, masihu ya mwezi, tsidungu mzade ya vaya shiromani, tsimkaze matso, ajibaye matso, tsishangaye ba tsimfanisa, mewa hangu, zenkomweza mindu, shiunonguziniso, shimone harufu ngamwe mundjabewa, tsimwambia eje, sonyo hanireme, tsishangaye ba tsimfanisa, mewa hangu. Mi ndjalemewa, ngamwendo no hukera, tsiheze mnadji mona djiseza hundani. Tsimshanga eba tsimfanisa, ne wahangu. Tsakana toma mba ntsomona, ndo amezi. Washilizi watukufu wahe Radio Galère, assalamu alaikum. Ngaridjo andisa ye taarifa habari yahatru he mada ihusu ye siasa. Haukaya Docteur Salami, gouverneur wahe lesiwa la Ndzuwani, hafanya monano nena e radio ya RSM 13, naye hajibu masuala mendji uhusu e radio RSM 13. Ne masuala ya handani yayajibu, hapvesheya Colonel Azali Assoumani ultimatum. Hamdjuza ukaya e colonel fahamu utsitushe ye tournante. Haukaya rikana mpira rika utsabuha, e match ihisa ha 3 buts à 0, hurudi hufanya prolongation, hufanya 4 à 0, apvo nge bidi ye match yende hata iwaswili 6 à 0, nde ridjo urudi tsena, ridje rizie e tournante. E fasira pvanu ndapvo ka Docteur Salami haonesa ukaya, lesiwa la Ngazidja lirumu, lesiwa la Ndzuwani lirumu, lesiwa la Mwali lirumu, yapvo ika ubidi e tournante izie pvanu haukaya yao magoli mararu kwa hata. Sha holiho Colonel Azali Assoumani hutriya goli la nne, hurenge ezi ya Ngazidja, yapvo eze ya tsanu, na iwaswili Ndzuwani, e ya sita iwaswili Mwali, ngeridje rizie e tournante. Na wadjau bwana Docteur Salami, gouverneur wahe lesiwa la Ndzuwani, haonesa ha uradji ya ukaya Colonel Azali Assoumani woyi mlaha sana. Naye eka haka uwaswili raisi wa jamhuri, haka uwaswili hasibabu Mwenyezi Mungu na wa Komori, ne parti Juwa na Ahmed Abdallah Sambi. Naye haonesa ukaya le katiba walifanya, Colonel Azali Assoumani halisinyi, naye kadjalistehi. Mahususu ndo urenga funvu wahe parti Juwa harumwa yezi, na hwanyisa ze fikira uhusu yezi ya Colonel Azali Assoumani. Na ze fikira zahao, kwadjaka uzitowa harumwa yezi ya Colonel Azali Assoumani, Colonel Azali Assoumani yezikubali. Haizo, bwana Docteur Salami, gouverneur wahe lesiwa la Ndzuwani, haonesa ukaya, pvanu tsi sharti ye yezi irengwa ni mwana wahe parti Juwa. Haukaya Baishe Mustadran, vice-président wa Colonel Azali Assoumani, haubo Abdou Husseini wahe UPDC, nde yavotewa 2021, tsabu bora yatsoka mwana Mndzuwani. Na zinu habari za udunga e makati yadjao. Na wadjau o wakati hutuba inu yakaza kifu bwana Nurdin Midiladji, ikao hazalwa harumwa lesiwa la Ndzuwani ho mdjini Domoni, na woyi député mzamani, tsibahi waziri mzamani, hafanya monano nena le gazeti la Al Watwani, naye hashaga wadjau ye gouverneur wahe lesiwa la Ndzuwani. Naye haonesa ukaya, eka ngapvo mndru wandzo yadanganye e sharia, bahi narenge mfano ya ukaya Sambi, hakahandza ashidanganya ukaya 2009 Sambi, habadili ye constitution, haendjeza ndrongoo ikao kazidjakaya, na ndapvo yakaya hadjendjeza manda ntsanu tsibahi, haendjeza vice-président wa raru na ikadjakaya harumwa e sharia. Naye bwana Nurdin Midiladji haonesa ukaya e sharia shilo apvasa inu, Azali ngena haki ya shipvunguze baadhwi za nukta. Haukaya kasti shema. Naye haonesa mfano ya ukaya, ye Cour constitutionnelle inu ngiyo bombo. Haukaya e madhwamana watsagulwa waduhantsi e madhwamana wahe Cour constitutionnelle kedjabidi ike ngwatsaulwao ne ma gouverneur wahe zisiwa ne ma vice-président na e raisi wahe le baraza la mawakala. Naye haonesa ukaya, eka Salami hamba ukaya Azali ngwandzo yazie tournante, ye mndru yakandza azie handani ye tournante Sambi, haukaya nde yakandza yende candidat 2016 harumwa ze voti za Ngazidja na ye Mndzuwani. Naye haonesa ukaya Salami, ze nvu yakanazo harumwa lesiwa la Ndzuwani, harumwa ze voti zapvira, pvanu rizamba uka zitsa uka havotewa 50%, na Wandzuwani ngwamshangiriao ha mafungu 30 harumwa djana. Zinde zatekeleziwa harumwa le gazeti la Al Watwani ni bwana Nurdin Midiladji. Ndo utsomweshezani ya ukaya, mndru ngu badili sharti haraka. Hauka harumwa ze voti za uraisi zapvira, Nurdin Midiladji haka ushangiria Mohamed Ali Soilihi ha dzina la Mamadu, na pvanu zambao, haisa hangaria, Colonel Azali Assoumani no wa Komori kwadjadiwaza, le bundjilio la Mamadu laka harumwa omdji wa Domoni harumwa ze voti za uraisi, ya ukaya Nurdin Burhani harenga omrongoo haka ushangiria Mamadu, naye haonesa ukaya Mamadu ngudjo votewa Ndzuwani ha mafungu 57 harumwa djana. Eza djiri hindri, Mamadu halaziwa na ndzaya harumwa lesiwa la Ndzuwani, Colonel Azali Assoumani nde yarenga ze dhwamana, holiho e parti Juwa na e masiwa Komori wamhimilia. Ngarendelao ne taarifa habari yahatru, nasi ngaridjo mdjuzani ya ukaya aina ya parti 10 nde zahima zishangiriao ye yezi ya Colonel Azali Assoumani. Ze parti 10 zinu ngapvo e parti Mimu ya Burhani Hamidu, ngapvo e Ridja ya Maître Larif, ngapvo ye Kadimu ya Ashraf Wassid Hashim, ngapvo RDC ya Mwinyi Baraka Said Soilihi, samahani, ye RDC ya Djai Ahmad, haukaya RDC ibadili ha mabaki maili, ngapvo le dzima lirengwa ni Mwinyi Baraka ngushangirio e ma opposition, ngapvo le dzima ngilo na Djai Ahmad Chanfi, député wahe, yaduka député wahe Washili, Azali, ngushangiriyo yezi ya Colonel Azali Assoumani. Ngapvo ye CLC ya Ahmad Abdallah, ngapvo ye FPS ya Fundi Mohamed Mze, ngapvo ye MVPT ya Halifa Humadi, ngapvo UNDC ya Colonel Hassan Haruna, ngapvo ye ADP ya Ahmad Mbaye Bwana, ngapvo MPT ya Ali Mliba Yusuf, ngapvo ye PAR ya Ibrahim Ali Mzimba, ngapvo ye Comores Alternative ya Said Abdillahi, ngapvo ye IRAS ya Mahamudu Mshangama, ngapvo ye Orange ya Mohamed Daoud ha dzina la Kiki. Haizo eka ndo ndzarangaliyo wandru ikao, owindjini hao, washangiriyao Colonel Azali Assoumani makati yanu, wanu wakaumrema djana. Haukaya owindjini hao, harumwa ze voti za uraisi zapvira, wakaushangiria Mohamed Ali Soilihi ha dzina Mamadu, ama hupvo Mamadu yatsuhundra, warudi wangariya ezi. Mengoni mwa wandru wanu ngapvo Burhan Hamidu, ngapvo Maître Rarifu, ngapvo Ashrafi wa Said Hashim, ngapvo Ahmad Abdallah, ngapvo Colonel Hassan Haruna, ngapvo Said Abdillahi. Haizo wandru Komori ngwamba ukaya, ngapvo wandru ikao, haini wakati usiku wahasha, yezi ndo mwananyiyo. Mwanama Hussein, risa risome liste yaho wandru wanu, djana wakaurema Colonel Azali Assoumani, leo inu wangariya Colonel Azali Assoumani, epvanu madhwamana wa kisiasa Komori ngwatsao hindri harumwa she iduru shinu. Haizo ngapvo leheli wazitekeleza, ngaridjoka ngapvo ipenya shipihwao sha kisiasa, no wandru ikao ndo watrendeya ze parti politique zinu. Bashi wandru wendji ngwa mettre en cause ula mkayo wa kweli waheze parti zijanibu za siasa zinu. Waka wandru wendji wahisi waka madhwamana waheze janibu zinu waka ujitekeleza ka ngwaungao mhono yezi yatsengwa ni Colonel Azali, kwatsina wandru, kwatsina ma militants, walo harumwa ze parti zinu, sha ndawo wao. Donc wandru wendji ngwaonesa uka zinu association, sha zinu tsi parti politique. Watowa mfano ka djana harumwa yezi yakatrendelwa ni bwana Ikililou Dhoinine, hele duru, he daraja la, hele swala Mwali, he dhwamana zahe masiwa Komori. Haizo riono wandru wendji hama ndeli wafikiri pvanu, wakaunga mhono ye siasa ikao nde yakatrendelwa ni Ikililou Dhoinine na Mohamed Ali Soilihi ikao nde yaka candidat wahe parti ya Kauruma. Haizo riono ka wandru wanu, wende wadjidje, waka wendji halisalisi, waka ushangiria Mohamed Ali Soilihi. Sha ndo tanabahi riono ka wandru wanu kwadjabala wandru, hata ka kwadjakana ma militants harumwa ze parti politique wazambao zinu. Nde mana ka wandru wendji ngwazitekelezao harumwa ye magazeti, harumwa ze habari za Komori, ne information za Komori, ya uka ze parti politique zinu, zinu tsi parti politique za kweli, zinu association ikao, mana association mndru mdzima ye udjo fanya association, ha ili yambe ngudafiu ndrongoo, na eze ndrongoo yazidafiu zila, zila tsi ndrongoo za kweli aka ngudafiu ye roho yahahe. Nde yasababisha kao ngetro ngapvo udziro harumwa yentsi yahatru, nao Colonel Azali nafanya attention ka wandru wanu, wantsi wandru ka wa mbele ya heri na salama ka wandru wanu, kwatsina wandru wawadunga udingoni, sha nde ze rohoni zahao, pvo ngo wandru wanu ngwandzao siasa, ngwandzao pouvoir, ikao, eka Azali hawapara, wende warenge waswarifu, sha kwatsina ndrongoo ikao ngwazifikiriyo zahusu yentsi yahatru. Marahaba mendji, Hussein Mze Hamadi, na wadjau ze parti za ki opposition kwadjapvatsa mihono ha ukaya parti 10 wahisa wajimliha harumwa conférence de presse usiku wa juzi, waonesa ukaya ngwarema kabisa e siasa ilo harumwa e masiwa ya Komori yatsengwa ni Colonel Azali Assoumani. Na ze parti za ki opposition zinu zitrendelwa ne UPDC ya Mohamed Hadi Soilihi ha dzina la Mamadou, ye RDC ya Mwinyi Baraka Said Soilihi, ye FD ya Mustafa wa Said Shehi, ye ADD Zamzam ya Idi Nadhwamu, na ye parti ya Mohamed Abdul Wahabi. Wafanya conférence de presse na bwana Nourdine Bourhane yaka vice-président wa Mamadou harumwa ze voti zapvira, harenge omrongoo hashaga kabisa ye hawa ya kisiasa ya pewu ilo harumwa entsi ya Komori. Na holiho bwana Nourdine Bourhane haonesa ukaya, pvanu zamba entsi ya Komori ngairumwao ni mndru wa kidictature. Ha ukaya, wanazidjana wendji watolwa mohazini, pvwatsina ndzia za haki, ze radio owindjini hazo ngazibalwa pvwatsina ndzia za haki, na wadjau mabundjilio mendji yabidi yafanyishe harumwa entsi ya Komori katsufanyisha hapvo yaka ngazilihaniao. Naye haonesa ukaya, ngusikitiyo hapvo yakaya, harumwa ze voti zapvira, wakana una wananyao, sha undo tanabahi pvanu rizambao, owananyao, warudi, wadungu, yeyezi. Apvo ngeye, bwana Nourdine Bourhane, ngusikitiyo ha ukaya, ze anzima zaho wananyao wanu wakanizo djana, tsi ndezo zilo leo, naye ngutambiho kabisa. Haizo holiho mwanama Hussein Mze Hamadi hudhukuru leze habari zaheze parti zilio harumwa entsi ya Komori, pvanu pvwandri hapvala wa katiba, ikao le katiba linu, litolwa ne sirikali ya Komori, ya ukaya harumwa ze parti 25 zilio harumwa entsi ya Komori, parti sita basi nde zakubaliwa ha mishindzi ya kisiasa. Haizo ze parti zabaki pvanu kazidjakubaliwa. Haizo e sirikali warudi tsena wapara zila parti ikao waonesa ukaya kwatsina mishindzi ya uka harumwa entsi ya Komori, wo wangwari yango wasouteneo. E pvanu ngasi nda mwanama Hussein Ngapvo dziro ya waka, ika itekelezwa haka haini parti politique ikao ketsina wakala harumwa mabaraza ya mawakala, ikao harumwa zisiwa, hau harumwa udzima wahe masiwa ni nde Union, yapvo parti yo kena djua uyenshi harumwa entsi. Sha ndo tunda rihundruka harumwa ila paysage politique ikao nde iliyo, ze janibu ikao nde zilo na wandru harumwa mawakala, harumwa majumba ya mawakala wahe zisiwa hau ha daraja ya Union, izo parti ntsashi halisi nde zilo na wandru. Haizo kaze ndrongoo izo ndo andza zindje ndziani, yapvo wadjoka udziro wa wenshi harumwa ze parti politique zinu. Haizo ngaridjoka ye Assemblée nationale, uyo wayo she ipvwa ze nvu. Haka ketsina mvume, uliyo he raisi wahe daula uliyo, yeye ngena uzoevu wa uruma, pvatsina ka hahimiliwa ni Assemblée, hau madéputé, hau mawakala, tsuka yontsi sha, we mndru ikao ngena ze nvu zahe, ye udjua uruma he ze nvu zahe pvatsina ka emishindji ya kidaula inu imdungu dingoni. Rihone zahundra e Cour constitutionnelle, ka wandru wakapvo, e mandat hawo ihisa, ikao ladhimu e magouverneur, e mavice-président, ani nde makamu rais, wa ne rais wahe o udzima wa Komori, haini mndru yapvo ngena le funvu lahe, yakao ladhimu ya nomme mndru ikao, yakao ladhimu yende ya siège harumwa e Cour constitutionnelle, ze ndrongoo izo tabaha kazidjafanyishiha. Idja itria udziro harumwa ula mwendelo usoni wahe ntsi, ka ntsi ikao ketsina mishindji ya kidaula, ani nde parlement, nde Cour constitutionnelle, nde cour la hwendesa ze vote, ani ambao CENI, karidjoka ye madhwamana kapvo, djaza no wandru wahe, wondji walala shibani, haye widzi wakao ndo watuhumulwa nuwo, izo zo ndrongoo zidja itria udziro harumwa entsi yahatru. Haizo, e raisi wahe daula rilo naye leo, we mndru ikao mwendza nvu ikao, ye udjua uruma pvatsina emishindji yaheze ndrongoo zinu. Apvo nge sha, izo ndrongoo za udunga, ngaridjoka uhende usoni ho, ye hawa ya siasa ngedjoka uka ndziro, ye Colonel Azali ngudjoka na ze nvu za uruma pvatsina emishindji inu, harumwa upepvo ikao ndo udjoka ura ho usoni ho. Apvo nge izo ndrongoo za udunga, mwana ma Mesmer. Marahaba mendji mwana ma Hussein Mze Hamadi, holiho udhukuru le suala ilo ndo utsonisha mbapvi wa Komori waelewe le dudja ulivumbuwa ho pvanu. Hauka le dudja linu likantsi harumwa emishindji ya kisiasa, nde Cour constitutionnelle, nde CENI, nana le jumba la mawakala lahe ntsi yahatru. Na pvanu zamba ze parti 14 ikao nde zashangiriya Azali, wanu kapvatsi hata parti ndzima ilo na député. Sha ye parti ya Azali ye CRC ndo walo na madéputé mayili. No leo inu ngapvo hari hari zila yo mondzeni ya ukaya, Azali ngudjoka utsaha ya badili ye sharia. Ne sharia shinu eka shibadili, ngebidiyo shivotewa ne maraya ya Komori hau pvo shitrilwa mhono ne mawakala. Eka ndo ndza rangaliye, Azali ngudjoka udjihundra ringa usoni ho. Haukaya, ye parti UPDC ya Mohamed Ali Soilihi, nane parti Juwa ya Ahmed Abdallah Sambi, nane parti ya RDC ya Mwinyi Baraka Said Soilihi, wanu ndo walo majorité à l'Assemblée, na tsa wanu ngwao ma opposition. Haizo ngapvo hari hari zila yo mondzeni ya ukaya, eka ndizo Azali ngwandzo abadili sharia, yapvo ladhima ya use le baraza la mawakala, yarudi yarese voti zindrwadjina, hau yafanye référendum, ikao wa Komori ndo wadjo utsagua ka ndizo e sharia ngashibadiliwo, hau kashibadili. Apvo nge kweli, Azali ngudjoka ukana dudja usoni, mwana ma Hussein Mze Hamadi. Awi, ngapvo udziro akaya madeli wazitekeleza, akaya raisi ngena miva mili. Handani, eka ngu badili sharia, nge ladhimu ya badili sharia. Akaya madéputé wa voti, shibadiliwa, hau e maraya wa voti, aka ndizo rikubali, e sharia shibadiliwa, ze nukutwa zatrilwa rizikubali. Izo ndizo raona 2001, wakati mkataba wa Fomboni watrilwa mhono, upvehwa na sharia, sha dunga apvo, shaka udja shihentsi ula mzungulio wa raisi wahe daula, wa Komori waparwa harumwa ndzia za référendum, wandru washivoti, wamba wakubali ze ndrongoo zatrilwa harumwa sharia shinu. Ridja rihundru harumwa 2009, ikao e raisi mzamani, bwana Ustadh Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, wadjau hafanya ze ndrongoo zinu ha ndzia za référendum. Sha ridjua ka Sambi hakana e majorité harumwa e Assemblée, hafanya e référendum, haipviti à l'Assemblée, haipviti harumwa référendum yo wakazi waivoti, wavoti ila référendum, wakubali ze nukutwa ikao nde zaka utrilwa harumwa e sharia, sha uliho, Sambi kadjaka umettre en cause ila duru laho udzima wa Komori, apvo nge wa Komori kwadjadjiuzisa masuala mendji, sha wakubali washivoti. Leo ngapvo hari hari zindji zila yao mondziani, ya uka le duru ngandzo life. Eka le duru lifu, apvo sharia ika ladhimu shibadili, shibadiliwa nukutwa zindji, halisi halisi, apvo wa Komori ika ladhimu waparwa harumwa ndzia za référendum, wauzisiwa eka ze ndrongoo ikao ndo zatrilwa, djoka utrilwa harumwa e sharia isho, wazikubali, yapvo ngwadjo voti e sharia shinu, eka wazihara, apvo ngwadjo amba karitsutsaha. Ou bien, Azali yapare madéputé, yambe ka namvoti e sharia bari sa rishibadili, ngasha ngarishi rectifier o ha ndzia zahe mawakala. Ngudjo para e mawakala wahe zisiwa washivoti, ngudjo para e madéputé washivoti ha mara ya mwiso, zontsi pia ize voix izo zo mbili nge ladhimu yazirumie. Sha uliho wa madeheli wazitekeleza ka nge harumwa udziro, ka wakati unu ye Assemblée nationale katsina majorité, na ye Assemblée nationale nge harumwa udziro ka ye raisi wahe Assemblée inu, pvanu nge hunu Farantsa harumwa dzihiro, na ye haonesa utsaka ze hazi zahe ye assemblée ngizo harumwa udziro uliho, ngapvo mawakala watsuhenda, mana rihuone zahundra ye wakala wahe le bavu la Ndzuani ikao hambilwa ka ye maha kedjaka uladhimu, ke nde maha yaka uladhimu yirumilwa harumwa hwenda wakala. Donc, ze ndrongoo zinu ziende hata waswili ho Cour constitutionnelle, Cour constitutionnelle wadjana le shawiri, Azali haro lihirumia. Donc, apvo ele bavu ilo kalitsina wakala harumwa union, harumwa assemblée yaho udzima wa Komori. Ridja rihundru harumwa Cour constitutionnelle, wandru wakapvo watimizize mandat wende zao, yapvo djoka urenge mashtaka yaheze voti zinu ndo, kapvatsi mndru harumwa Cour constitutionnelle. Ridja rihundru harumwa CENI, ika ngapvo référendum, ika ladhimu CENI waendese ze voti zinu, wahimilie ha hezana na djau na djau, ze ndrongoo zontsi pia, kazina kaudjau ufanyisha ba, kwa wandru wao kapvatsi. Donc, izo zontsi pia, djoka utria ringa, harumwa ula usoni kaudjo rendao, baishe, Azali, yaho udjonesa ka yena nvu za hwendesa daula pvatsina ka emishindzi inu raivumbwa pvanu, ikantsi hau imdungu dingoni. Hama nde heli wazonesa mwanama Hussein Mze Hamadi, omrongoo nga upepea oho ndziani ya ukaya ngemkinisha ya ukaya Colonel Azali Assoumani hazambia wa karibu mwahe le suala linu ya ukaya ye ngudjo djo uruma pvwatsina e majorité iho assemblée. Na wadjau ngapvo hari zila yo mondziani ya ukaya eka kweli Azali ngena azma ya utsaha kabisa yaziye e tournante inu ngebidiu ya démissionner. Hauka eka démissionner yapvo owandzuwani ngwadjo ukubali ndizo ze voti zirudi zirelwa. Sha tant que Azali nge harumwa yezi ngwandzo yatimizi e durée ya maha mitsanu. Wandzuwani ngwao wadziro harumwa le suala linu. Tsi wandzuwani bahi, pvanu wamasiwa kwatsi d'accord, yauka mndru yadje anikwa dhwamana he amri inu yaho mzungulio wahe daula, yadje hari yaonese ka pvanu ngamina nvu, ngamdjo fanya namna indru djina, pvatsina ka nde heli wa Komori wanika. Donc izo ngazitrao udziro, ngazitriao mashaka harumwa ujimlifu wahe masiwa, tsi nde Ndzuwani bahi, wala tsi Mwali bahi, mana ngaritoka Mwali ngapvo kungumanyo lahe le 17 février 2001, la Salahima, lidahiu ze haki zahe le 17 février 2001, ngariona ula waka wahimi shama kuu harumwa ujimlifu wahe le siwa la Ngazidja, e shama shinu ngashi fanyu hazi pvamwedja ne shama shafanyisha harumwa le siwa la Ndzuwani, ne le siwa la Mwali lahe le 17 février 2001, mazamanu ngafanyu hazi ha ushawiriana, e namna ze ndrongoo zinu wazidunge ngao hangayo, mana tsi haki yaka mndru yanikiwa dhwamana zaho udzima wa Komori, leo yadje yambe ka, karina udjua hwende namna inu, ngariziao zinu, sha ngaridjo dunga zinu, pvatsina ka ha démissionner, yapvo ngeladhimu hama ndizo wazamba ya démissionner, yaredjeze ila mandat, ho wa Komori ikao ndo wamnikayo, kapvaha ntsi tayari yahe mandat inu, ba ikao ladhimu rishandje ndrongoo kadha, yapvo ngena rendelee na ndrongoo kadha, ba iyo ndo wa Komori wadjo uona maswilaha. Marahaba mendji, camarade Jojo, ne ze habari zaho pvondze, ha ukamilisha taarifa habari. Marahaba mwanama Mesme Maarufu, ndo utsumdjuza nukana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wadzima ne le daho la Radio Galère, wadzima ne mudiri jimla wahalu, bwana Hussein Mze Hamadi, ngarisanganyiho ripve ho mhono wa tranga harumwa yentsi ya Sierra Leone, ikao iho Sierra Leone ngamdjukana, mvua nkali zireme harumwa yentsi inu bo Mngu ahipvendza, zende bamba la maiti ikao wakati nu ngariwazao maiti 312 iho Sierra Leone wakati unu zisa zende bamba. Na ngwa paro msaada ili waumbise ze maiti zinu zidziwa uka owindji wahao wanu maislamu ngamdjokana wastaha msaada harumwa ye dunia ili harumwa yentsi ya Sierra Leone bo Mngu ahipvendza wasaidiwa ze mvua ikao ziwareme zibali ya maiti 312 na wanadamu ikao kwatsudjulwa isabu ikao ndo wakoza no wasa watsoneha mpaka ndapvasa inu wandru wanu wazimi hatwi kwatsoneha. Sha Mwenyezi Mungu nawanike usalama. Mwenyezi Mungu adjaaliye ka owavuka wavuku wodjokana wanadamu wendji wakati zamba wonu kwatsoneha ukana kapvatsi isabu ikao ngwadjuliana uka ngamdjokana Afriki zikadwandziha isabu sha wanadamu. Wadjau ngarendao yo Espagne, yo Espagne ngaridjuao udziro wapvira yo Espagne harumwa ye Place Catalan ikao mnaidjana mdzima Marocain, waka wendji sha ye mdzima wo ide, ikao de yaka bale beramu, ikao habala le camion linu, handjia mwe Place Catalan, ikao, place ikao ngamdjukana, yuka wadjeni wendji wendji, wadjeni wakoka Espagne wontsi pia, woka harumwa place inu, ili haufanya masterehe yahao. Ikao mnaidjana wi habala le camion linu, ha wakati unu ya disotsengeleya, sha wakati ya waswili dunia inu, bo Mngu ahipvendza ha accélérer le camion linu, ikao lika ajali la wandru 13 walawa roho o wakati rizamba wo, uwo. Unu bo Mngu ahipvendza ikao, na wanadamu 100 ikao, wakati unu, waunguhe mindru ne mihono, ikao harumwa wanadamu 100 wanu bo Mngu ahipvendza, ngapvo 28 wa kifarantsa, wa hunu Farantsa, ikao waka harumwa Place Catalan bo Mngu ahipvendza. Ikao harumwa ye 28 wa Farantsa wanu, wakaya wanazidjana, wana watiti wane ikao waka hutengweni hunu, ama raha wakati unu kapvatsi ikao, wakati unu halawa roho harumwa 28 wa kifarantsa, no wana watiti wane waka pvanu, ama bo Mngu haipvendza wandru wanu, waka wendji kwa wawazi wa 11 wandru waka préparer ye mna shuhuli oyi, wakati unu ngarambo wanazidjana wararu wakati bo Mngu haipvendza wahisa wende na ulawa roho, na utolwa roho wakati zamba wunu, na wo, ye roi mwe Espagne Mngu haipvendza, hende na uwaswili harumwa e place inu ya Place Catalane, ndene mdrumshe wahe, ili usherehe wo msiba unu, ka unu msiba ikao ureme ye dunia sha kodjale harumwa entsi ya Espagne yontsi pia. Ikao ye shofera, ikao nde abali yale camion linu bo Mngu haipvendza mpaka ndapvasa inu hazimi hatwi haha hatso. Sha bo Mngu haipvendza ye dunia wadjuha watsanganyiha, wabaya ze ndzia, ile mna idjana wo ya parihanihe, ama ngapvo waili hau wararu bo Mngu haipvendza wakati unu ngwao mihononi hahe gendarmerie ya Espagne, wakati unu ngwadjo hishiliwa, sha ye abali yale camion bo Mngu haipvendza hahe ya hatso. Ikao mitsidwa zukana ye jeu yahe le camion, yahe macamion, inu tsi jeu ikao yandisa djana, sha inu ngasina mbapvandza ikao ye jeu inu yandisa yahe macamion, waduwa ze mizinga bo Mngu haipvendza, sha ngwarumiao ye macamion, ikao ni macamion ya mawadjara ikao ngwadjiriyo harumwa agence wendao wetowa wandru roho. Ikao tsidwa zukana zika zipviri ho Nice, zika zipviri ho Paris Orly, zika zipviri ho en Allemagne bo Mngu haipvendza, inu nde jeu ikao ngerumilwa pvasa inu, e jeu inu yahe magari ikao bo Mngu haipvendza ngendo na utowa wanadamu roho. Wadjau ngarendo iho Burkina Faso bo Mngu haipvendza, ngarendo iho Burkina Faso bo Mngu haipvendza, ho Burkina Faso, ngamdjuwao ukana wadjau, mna idjana wa maha mishashi haka habaliya mzinga, wabaliya camion tsena undji harumwa e restaurant, ikao ika yapvo karibu mwe place publique ya iho Burkina Faso bo Mngu haipvendza, ikao e ajali inu hateresa wandru 18 wende na maiti za ulawa roho bo Mngu haipvendza, ama e mna idjana bo Mngu haipvendza, kadjapvwa nafasi bo Mngu haipvendza, hatilwa mizinga no wanajeshi, wakati ngudjo harumwa le djumba la kizihiro, sha ama wakati unu ngupviriliwa ne sirikali bo Mngu haipvendza ya Burkina Faso. Wadjau, tsidwa zukana harumwa ya wandru 18 wanu watolwa roho iho Burkina Faso, waka mdzima Mfarantsa ikao hatolwa roho harumwa e place inu bo Mngu haipvendza. Ngarendao iho Mauritanie, iho Mauritanie amani ngendo no uparihaniha, wakati unu ngwendao wende na huishilizana bo Mngu haipvendza ukana ye opposition wakahandza e sharia shibadiliwa. Wakati unu e swamaha ne amani zihisa zitsengeleya iho Mauritanie, ye sharia shihisa shibadiliwa bo Mngu haipvendza. Nane drapeau ya daula yende na ubadiliwa, isa ibadiliwa wakati unu e drapeau ya daula, wadjau nane sena bo Mngu haipvendza yende na utolwa munda djale zinu zipvire Komori mbadiliho mwema, amanda unu, ritowo waili, ritowo wema, wakati wasawishilane akoro isa ipviri, washandjie sena, washandjie drapeau, ye sharia shibadiliwa, ili ye ntsi ya Mauritanie bo Mngu haipvendza, yundrane na nafasi ndjema ya hwendelea ike hama nde zintsi za saya. Ngarendao iho Libye, hama nde namna mdjoka iho Libye, ikao ngaridjokana marikabu ikao ika ilawa iho Libye, hawendelea iho Italie, marikabu inu, wahahuna, wakafa bina, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Hata mdzima koyawahi yarengewa ne wanu masauvetage ikao urengo wandru, sho wakati unu, e meli inu yakauha upande, ilala pia, hata e meli yadjuka uwaswili, yende yatsaha wanazidjana wanu, bo Mngu haipvendza, yondeha wanu pia, wahahuna, wakafa bina. Na sisi ndio wazokana Libye, bo Mngu haipvendza, ngodo warendehe marché noir, yo usiku wa leo, ya urongoa wanadamu wado wahuza, hama wandru wahuza ndo vishindoni, ili hau watowe ze ntsu zao, wende warenge, wende wahuze. Hau warenge ze nambari zahao, ikawa waparise famille zahao, hama nde namna ikao Mesmet Maruf wakazo ni satsi ya levanu, ili wakashe numéro, ili wairwa mapesa uharakifu. Zinu zilo Libye, au kanga mdjoka ye ntsi ya Libye, rangu ndo wakati ye mhuu wahao, Omar Kadhafi yalawa, nane ntsi bo Mngu haipvendza ilawa sha, Mnyezi Mngu nadjaliye, yairegeze haukana inu ntsi ikao rifayi si wa Komori, ikao fayi wanadamu wontsi pia, haukana inu ntsi ikao, ika ndro ndare wa meya, lolo inu bo Mngu haipvendza, ngendo na usidjiniha. Mwana ma Mesmet Maruf. Marahaba mindji, haukaza kifu kabisa ye taarifa habari yahatru, ndo utsoni samba pvi ye nukta ya sport, haukaya pvanu rizambao ngasina usikitifu si wa Komori, haukaya harumwa ze dakika 71 zahe le beke ya la pvili, baina yahe ntsi ya Komori na e Namibie. Match ikao ngaendelea iho Namibie, harumwa e troisième tour yaheze phase éliminatoire zahe Championnat d'Afrique des Nations, ye Komori watriniwa goli dzima kwa hata, pvwasalia dakika 20. Almuradi eka e Komori wa égaliser, yapvo e Komori ngaridjo djiqualifier, hapvo yaka e match aller rishindi ha magoli 2 kwa 1. Sha eka e score ibaki linu hata ze dakika 90, yapvo e Komori ha usikitifu karina hwenda harumwa e ntsi ya Kenya, harumwa e Championnat d'Afrique des Nations, idjoka uka mwahani. Apvo nge narandise utowa ze fatiha harumwa ze dua, ya uka ze dakika 20 zabaki pvanu, wanazidjana wa Komori walindzanyise o wizani hwandza ya Rabbil Alamina. Ndana wadjau, harumwa ze dakika 33 zahe le bakia la mwando baina ya ekipu ya Marseille na Angers, harumwa championnat sha Farantsa. Pvanu zamba o Marseille wahisa watia goli dzima kwa hata ne taarifa habari hatru ikaza kifu pvanu, Mesmin Maruf harumwa utrangazadji nana Kamar Jojo. Wasina udiwaza umwandanyo wa technique wa Hussein Mze Hamadi nana mwananyasi Zirari, ne mapidja ya YouTube ya Mohamed Manswabu, ngarirengao isho bashiri mbushireni, djio djema la hairi, neze djama pia. Salam. Ewa, marahaba mendji, haizo ngarendao harumwa le bakia la raru la mpango hatru, nasi ngarimwambianizo ka ngarendao harumwa le bakia ikao ngarendjo ndjia mu mwandahanyo wa kisiasa. Haizo ngamdjo ripara harumwa ye 04 91 08 28 10 ou 04 91 08 28 15. Wadja taarifa pvanu, karimwambianizo ka ladhimu rilahiki invité surprise, ani nde raisi mzamani wahe ze habari za pvondze, fundi watru Mohamed Bacar Dossar, ikao nge harumwa ziara za kinafsia hunu Marseille. Sha wakati unu ngwao harumwa undjilio kwadjawahi wahundre bahati ya uka pvanu siku ya leo, nde zasababisha ka ye mwananyasi Ahmed Abdou, ikao nde makamu raisi wahe le juwa hunu Marseille, ngutsaho ze samaha zahe harumwa waishilizi wahe Radio Galère, mana ika ladhimu kiaribalia mtukufu woyi ya hudja, ili wakomori wamwishe mbapvi, mana ngaridjuwa ka mndru nge harumwa opposition, nge kinyume ne yezi, apvo mndru kana ndrongoo zindji za hamba, ili wakomori waelewe zakausababisha ula mtsindziho baina yaho mkataba wahao na mkataba wahe le juwa ne CRC yatrendelwa ni Imam Azali na fundi watru, fundi Sambi. Haizo ngarendeleao ne barnamaji hatru, mana rika randisa mahadisi pvanu, ngariyadungiyao, mana ika ritekeleza ya ukaya opvo ntsi dju ngapvo udziro uliho, ze radio ngazi balwaha haina mndru ika wadjwandza yarenge funvu harumwa mahadisi, ha ndzia za radio, ika nge kinyume ne zandzo zifanyishihe, hadjitekeleza, yapvo radio ngaonaona hukuma ndziro. Wadjau, zionisha pvanu yaka ye radio Kazi, ikao ika itolwa hatua ne préfet wahe le bavu la hari, ho Moroni, yaka le radio inu ketsu ladhimu yendelee ne ze hazi zahayo, sha wakati ulo ni unu mwananyasi Kamal Jojo hasa rionishia ukaya hatua inu isa ilazwa dongo, Radio Kazi isa irenge ze dhwamana zahao, na ngwasa ngwendeleao ne mipango yahao. Apvo ngwe ngamdjuwa ka intsi ndrongoo ya kanyangwa, ka intsi radio ya sirikali, ke sirikali ngwaiziyao, ka sirikali watsidubula wandru wenda wamba tsi djao sha inu radio ya nafsia, na eka watsi siasa ipvo ntsi dju ya usaidia ze radio privé, kapvatsi politique ya usaidia ze radio privé, randzi 90 na pvaha, ze radio zienshi, mana ngadjo ka pvo ho Komori, ngapvo windji wa radio, baishe, zindji yahazo ngizo harumwa miziki na djau, sha ye siasa, wandru wadunga we, wafanya we siasa, ani deze pouvoir mbali na mbali, zaka ho masiwani kwadja paro renga ye anzima ya usaidia ze radio zinu kazi yenshi, hau zike harumwa utundwa, ze barnamaji ikao wazifanyao, mana kapvatsi msaada tsuka yontsi wa sirikali wanikao wandru wanu. Apvo ngwe, eka pvadjiri ndrongoo hama nde zinu, sirikali kwana udja udjilazimisha, wende wabaye ze radio bari mndru halalikiwa, donc izo ngazitsao udziro na uhara, harumwa entsi yahatru mana nge shangazao, ila demokrasi ikao nde ilo pvontsi dju. Sha ngaridjo nika fundi watru Zirari wo mrongoo, yadjitekeleze mbapvi. Marahaba. Ntsani lidze mada mbili, ilo kamba za muhimu. Hussein Mze Hamadi wakati wa mwako utoa zitaarifa habari, wakoeledza, wakonyesa amba pvwa parlement, mwesa pvwa sharia, lazimu neka wandru watsaha buzudze mikontsi namna maendeleo ya siasa, ilazimu, neka wandru wasubira harumwa ivwa ya parlementaire, mawakala, waketsi, wavoti, zisharia ya lazimu zifanyishihe. Au namna yangina, raisi asurenga décret, hau ketsi ya kemba yahe mba waede, arume ujila yezi. Be shitru ya lazimu yelewe, ndepvo ilo kamba, izo mwazirongoa pvapvo ituhuma mlo nayo, amba Azali atsofanya djau, izo nde zikweli. Maana, président alo Komoru, ma président walo Komoru pia, wao tsi ma président, wao tsi ma président. Wandru, wao wandru ilo kamba walishwa pvapvo, wafanye kwa kila trongo Mfarantsa zitsahao. Wao wakati iyo, mwelewe amba ne wasi ma Comoriens, riziya karisuwana tsena, riziya Mkomoro alemewa, swa haufenya, swa kasuelewa, amba pvanu kapvasi trongo iparihanao neka tsi mbwana, iyo Mkomoro raha kasuielewa, ridzo dzesewa na Mfarantsa, riketsi, wana RMI na wana tini na ma président. Mwono mana mwanyesedza pvale amba kapvasi ma opposant. Kapvasi ma opposant Komoro, mana mndru akalazimu ake opposant, wo nde Sambi, mana wo nde alo na wandru wengi. Wo nde na cortège nyengi ya wandru, neka nde ma parlementaire mwakwarongoa pvanu, neka nde wayi wayi, wo nde alo na réservoir nyengi ya trongo za vote. Ne mwono amba ne, aka obligé, haipvo radzo dzesa umizi, umia, na trambo nyengi, anda mpara Azali. Trongo tini karairongoa pvanu rakonyesedza amba zini trambo, Sambi kaisi haki leo idjirima ya siasa ulo nayo, na imani rifikiri amba unayo, na zi aya uzitoao, onde warenge i pouvoir, upve yo mndru ilo kamba zipvenuha, harumwa wa Komori, kapvasi mndru kasujua. Zitabia za mndru unu arongolwao Azali, izo azifanya topara leo tsi nde kaifanya. Uwo mndru afanya coup d'État, uwo mndru ilo kamba wandru wanadamu wenda harumwa imisutru, basi ula pvapvo yo kama uri wandru walala malagoni hao. Maana Mfarantsa atsahua. Pvo trongo ya lazimu iyelewe mwananyangu Muhadju. Kapvasi tsi hunu duniani ilo kamba ya uhuru, ikemba kaisifanya mapesa yayo. Zitsi ilo kamba wafanya ibêtise yo rizijuao, en tout cas, ala kuli hali, nde zitsi 15 za zi Afrique ya Hari, nirongolwa Afrique Centrale na Afrique de l'Ouest. Ipvo na Ikomoro, izo tsi 15, basi ha itarehi ya dunia, zitsi 15 zo kapvasi tsi zilo na maandini, harumwa ishipvandre ya tsi yayo, raha na zitsi zo. Basi pvapvo nde pvahali pvulo zimaiti nyengi na ufukara. Mana tini, pvwazana irongolwao difai na mapesa. Zizana zizo, izo za mihononi mwa mtawalifu Mfarantsa. Yo nde mana. Na shitru irongolwao mapesa, ini tsi shitru ilo kamba ini shitru neutre, amba ini kaisina, ini naval, neka urongoa mapesa, ini nde i colonne vertébrale ya tsi, yo nde umkayo ta mwanadamu, ne neka kasina mapesa, ukasina aucune valeur. Neka uketsi pvapvo Muhadju usitama amba wami nde nifanya hazi ndje nihupve, pvapvo kaisina haja leo urongoe amba usulola. Mana kutsoshinda alipva nyumba, kutsoshinda alipva facture zaho. Nde hali kadhalika leo, neka rirongoa amba Ikomoro itsilo, itsaike uhuru, basi trongo ya handa ya lazimu rifanye, ndo wasi ufanye mapesa yatru. Nimberoni mfano duniani pvanu, tsi ilo kamba isifanywa mapesa yenda mbeli. Ntsoba mfano, pvo wanatsi watiti raha na wasi, warenga indépendance yatru, badala, raha karakara renga, Maurice Seychelles. Seychelles wao wanatsi watiti. Warenge mapesa yao. Leo wana zitambu rilo na Komoro. Mfano tsi Maore, Ghana. Ikao amba ini ya mengoni mwa zi Afriki za hari. Ikao amba ne Libye, na oho, na mumo pia, na Centrafrique, na Tchad, na izo pia, na Cameroun, wandru wao pia warenge mapesa yao wamba Farantsa. Marunda, tsini, zo nde zitilo kamba zina madini ne za harumwa ufukara. Na yo rongoa amba ne raha karisi, raha karaiva ufanya mapesa. Neka wandru kawawaswili daraja ya urenga uhuru. Basi wandru urongoa amba ritsaha ritawaliwe, be karitsodjuwa rirongoa amba rina uhuru, mwisa karisifanye mapesa yatru. Vavo wandru na wapvenuhu warongoe leo amba, leo raha karisitsaha indépendance, vavo mapesa narimishe Mfarantsa, aripve yo atsahao, be karitsodjuwa rafanye namneni, mwananyangu Muhadju, ini tsi shitru ilo kamba mndru udjo ifanya, risifanya deni, rilishe ini. Neka risufanya mapesa, neka ritsaha indépendance, lazima rifanye mapesa. Yo nde namna raona hunu duniani, wasi karaona mfano yangina. Donc, wandru urenga imifano, wasi karidjo utunga, rione zitsi heli zendeswao Muhadju, kutsodjo warongoa amba utsaha urumie mapesa, utsaha ufanye dépense, wala kusina kusifanya mapesa. Voilà, yo nde ya lazimu ione, mana imifano ya vavo harumwa dunia. Ewa, marahaba, zirari namna djitekeleza harumwa suala inu ya mapesa. Sha narishiliye mwananyasi Muhadju, ayi, Mwandjie. Mwandjie ngarishiliyao. Ya, ngamnishiliyao hao. Ah, ngarishiliyao. Yapvo, izo nandzo ni intervenir yapvo tsina windji ya upande wa zirari yapvo, no upande wa mapesa, mana yo ndrongoo ilo ndziro kabisa. Sha, izo ndjo humdjibu, narizie mbapvi ila débat ya hotsodo wamba ukaba ne Mfarantsa nde uriso mpira Komoro, ndo fanya djau na djau na djau. Pvanu narindjia harumwa mnofu wahe siasa. E siasa ya Komoro mdjuwa ukaya, hama nde namna mzambao yapvo, kapvatsi ma opposition Komoro, hau yo no kosa ndzima idjo kuparuka yapvo. Upande wahanyu bo Azirari, ngamrambiao pvanu, pvanu mana ritsodjuha radunga mbiyo, rado mdungani. Pvanu raha kamtsurambia, ye ula wade ulo pvo Komoro, namna djoka urenda djama. Mana nyinyi nde mwaka ulazimu ndo fanya ze déclaration, mwepveshe harumwa zila mwonao harumwa entsi ya Komoro, ila gouvernement namna kondo ifanyao na hindrini yapvo, na hindrini yapvo. Wakati ula kangaridjuao ze déclaration zila, ngarionao ze ndrongoo zila, wakati ula ridjo mdungana, apva mtsodjo unika exemple, enda ngaliye, hena mwaha, pvaka wo wandru wamba uka ngwendo Komoro, au na hindrini yapvo, ngwendo wahona na problème harumwa Madagascar, Kenya, na imo na hindrini yapvo na hindrini. C'est la faute à qui ? C'est la faute à gouvernement ya Komoro. Hauka kapvatsi contrat, kapvatsi nde, narende raone ya SNCF. Kama wandru wafanya retard ya 2 minutes, ngapvo dommage intérêt. Narende raone izo. Izo pia ni mno munu. Hauka pvanu, upande wa siasa, upande wa politique, haona hindrini yapvo. Ketsi obligé wandru wake sur place. Ni mlo nganyi ma capable ya ushinda, muunde solution, ripvire, riunde solution ya hentsi namna yangamiyao. Assalamu alaikum, mana pvatsi korongoa ha upande wa nerve haku. Marahaba, mwananyasi Mwandjie, namna wadjitekeleza, ka ngaridjoka mashawiri, c'est vrai, si rilo hunu ridjo shinda riende mbio, sha ngodjuo karitsanganya pvadzima, pvoka udziro baina hatru sisi, nde yasababisha ka leo ngapvo udziro ka wandru wahime, wadai ndrongoo hama nde zinu ili Wakomori wake harumwa masterehi ya upashia hwenda na hudja, mana riwono wananyasi wa Senegal, izo wakaudai, ka watsohima, washindi wahimi, imara wo, wadai ze ndrongoo zinu, wafanya grève, ze ndrongoo zahao zishiliwa, zireglewa ne ze sirikali zahao, reya Senegal, reya hunu. Si ngasi harumwa udziro, aka karino shinda rihime ridai ze ndrongoo izo, aka riwono mfano nde shama shaka shafanyishiha, shahusu udailao wa Komoro, madini ambao SOS Voyage, riwono ze matata ikao ndo yadjiri, riwono ze ndrongoo ikao ndo zaparihana pvo hari karino djo uredjei ze ndrongoo ikao ndo zapvira, waparihana udziro, isababisha ka leo si wahandju menga ngasi harumwa udziro, yaka mrende yadjihundra harumwa situation hama nde ila yaka parihana baina he SOS Voyage no wandru enamna ze ndrongoo zakaendelea, inde yatra udziro sha izo kweli, ngasi wandru wendji washinda ridai, rihime, ridai ndrongoo hama nde zinu zimkinishihe, rioblige mashirika wafanye hazi enamna ladhimu, rioblige sirikali hatru wasidorenga intérêt indji harumwa ze billets zahe mashirika, mana inde yasababisha ripashiao ha wali, hake sirikali hatru ze taxes zahao ngizo hadju hakuu, inde yatra udziro harumwa emisafara inu. Sha ngaredjei harumwa e siasa, mana ngaridjoka, siasa uyo, ramba ngafanyishiha mbambanano wa kisiasa, apvo ngwe ngarideleao ne nukutwa inu, baishe ziraringe harumwa e mada yahusu ye mapesa, ka ngaridjoka, e Komori kayina udjo décider wayo tsi yambe ngefanyi mapesa hayo, sino apvo ngaridjoka hama Bushini, ngaridjoka harumwa udziro, haizo ngaridjoka ze ntsi 15 za Afrika zirumwa ye mapesa yahe koloni yaho Farantsa, naye mdjoka mapesa yanu ngafanywa mwa imprimerie hunu Farantsa, naye PDG wa imprimerie inu nde mwana Giscard d'Estaing, ngamdjoka randzi Giscard arenge ufaume, ze indépendance zaka urengwa, ze ndrongoo zinu zinégocielwa, apvo ngwe ukoloni wahe Afrika, wahe ankiba, wongo yapvo toujours raha ya Afrika kaidjanikwa uhuru, yahusu ye ankiba, apvo ngwe nde mana idjatro udziro unu, walo harumwa udziro wa maendeleo, harumwa umva wahe ankiba, wahe ze ntsi 15 ikao zaka harumwa utawalifu wahe Farantsa. Sha ngaritriao parenthèse, harumwa ye mada inu, redjei harumwa ye siasa ho masiwani, nasi ngarinikao mhali maswabo mrongoo. Non, karitsu utriya ila ramba ukaya ngubu, enga nta ngubu mbe, djeno iyo ngiyo harumwa ya ze mada. Yaani, upande wahe mapesa, handani, sisi suluhu, si mfano si ngaramba ukaya Mngu hepvendza, yo nde yatrende mapesa. Karina udjo uka uhuru, pvatsina ukaya rifanya mapesa, yo mbapvi yo nge bidi rike wadhwihi, tsi ndapvo kariri rihadalwa, halafu ngoneso ukaya mpaka rike ndasi na ntsi ze 15 ashe, apvo rilo ntsi huru, ilazimu rifanye mapesa hatru, halafu rione ukaya namna ridjoka ukana nvuu, ndo ukaya, reka nde ze ntsi zahe le bari l'Hindi, au nde ze ntsi 15, au nde zahe bari la Afrika, ntsi huru, rambe uka ngarirenge mapesa hatru, au beka nde Farantsa mfano, eka ngaritsaho rike ndasi na Europa, ritsanganyiwe, sha ngarifanyiwe ya hatru randzi, rike ntsi huru. Yaani, karina udjuwa rambe hali iyo, apvo ritsidjo amba ngaritao ngubu, karitsu utra ngubu mana iyo nde siasa. E mana leo, tsishiya pvanu heli mdjeke, heli nakaueleza, heli nakauona mwanama Hussein ne mwanama Mesmer, heli wakaudjieleza harumwa ze ndrongoo za siasa. Mndru nguhono hama, pvale ntsi ngiyo huru, halafu kweli ngapvo mahakama, ngapvo sharia, ngapvo rambao jumba la mawakala, ha? Halafu tsena, na pvo ngutsena ola Hussein ngoneso ukaya sha pvanu ya Azali oyi, ye hamba yena nvuu, ehe. Baada yapvo hamba yena nvuu, hapvo karenga nvuu, za handani hazamba. Hamba ukaya ntsi hamba hakahonesa, wakati yaka harumwa yezi handani. Hamba ukaya, pvanu, are mwana ngutsaho yafanywa mapinduzi. Hamba coup d'État. Mndru kadofanywa mapinduzi. Mndru ufanya mapinduzi yeye, au hatsagulwa. Yo nde lieleza. Bahi ngarambo kashe. Mndru kafanya mapinduzi. Za mndru utsagulwa ha haki. Ya lazimu ndo mndru utsagulwa haki. Mana hata yo ho mndru ufanyilwa mapinduzi, ngapvo kufanyilwa mapinduzi, izo zitrendwa zatsu lazimu. Yapvo yo ntsaho naonese hindri ni apvo rakaonesa pvanu. Tsandza niredjeyi harumwa ye suala yadja pvanu, ya ukaya ari apvasa Azali hakubali yala mazama ashe. Montsi Azali harumwa yanu mazama yambwa sita, ye nukta ya kanuni inu, inu itsagulwa no wandru wakaya apvo wakati wa Ikililu. Na rentsi ritsi hadayo wa Komoro. Nge bidi riambiye ze ndrongoo zinu. Pvahe yeye leo, hadja hairenge, hamba nguirumiyo. Sha, wandru wadjuha, mtsidiwaze iyo, narike waka kweli, si ngariremao ezitrendwa pewu yazirumao, na si ngari, ze ndrongoo mwazamba pvanu, nguziyo ze radio, nguziyo malaho ya udjitekeleza, yapvo bo Mngu ahipvendza, oyi mwananyasi ikao, ezitrendwa ngatsongeza ila amani kena kahudja, sha kedjatsongeza, riambe ndrabo, na rambe ze sabuzi. Baada hadja hafanya ya ukaya ngaritawe kanuni ikao, owaitsaguwa ndo wakati, hata e mwananyasi Ahmed Abdou haka pvanu hamba, ayi, sha pvanu inu wakati ila hakahwiwaniliya. Pvanu inu itsagulwa wakati wa Ikililu. Na rambe ze sabuzi. Halafu baada izo, wandru wadjuha, emdiwazo kaye Azali waye hakubali ukaya ri ngurengo zila mazama ya ndrabo. Hauka yo mazama ya ndrabo, e Komori ngapvo mazama hindri. Ntsi tso huru ya umazama ya ndrabo, reka nde ya fundi watru, Ahmed Abdallah Sambi, ikao kweli, si ngarikubaliyo kaya, ka utsaguzi Komori, si ngarikubaliyo kaya hadjo, ye nde ulo yadjo hundra wandru, si ngarikubaliyo upande uwo. Sha uketsonesa ukaya, ye nde ulo na lidalao, yeye mana pvange bidi mdjuwe, zo ndrongoo ridjo dozeleza iho, sha pvange bidi mdjuwe, epvo za barindi ni mndru dja Sambi, yadjukana wandru, ndapvo kari hafanya shama lambwa udjuwa. Izo tsi ndrabo. Ndapvo kaya handise hazi inu, randzi hale, randzi wakati ya roha hula, yambwa uka ende hula Arabie Saoudite, hari hatolwa, mana yarambia nde mwananyasi Maamfu, Shamsuddin Maamfu, halafu ende ira hatolwa tsena, mana yeye, apvo efasira apvo Maamfu, hasomo zindji raha na Sambi, sha Sambi baada, beka mbapvi titi hatolwa, sha hafanya. Hapvo yadjoma pvontsi dju, hadja halamisha. Sha ye mwananyasi Shamsuddin, ye kadjafanya hali iyo. Ye ngena ilimu yindji, mana mndru ngukubali. Ilimu, mndru udjuka na ilimu, ilimu udjuka yindji raha na ye mwenye. Sha yeye, ye haizingara, sha Sambi yeye, hende handjiyo Misirini, ba mi hata mimi tsende tsikantsi, tsika udunga. Leo ngamtsaho yadunge zila yanambia. Mimi ngamumremo leo kisiasa, hauka ngamtsaho zila ndrongo yazamba madeli, raisi wa Suluhu ya pvanu, zirumilwa. Sha, yo nde mana leo wandru wamdungao, ndapvo kaha ende ha randzi ka mwaha 1986, 1986, hende halamisha, yo nde mana wandru warenga twamaa. Owasa tsi nde hali iyo, mfano, mwananyasi Shamsuddin Maamfu, ye haono kaya, ilimu alo nayo, ndo kaya, kayiri yazingare, yake harumwa le daho la, harumwa unkade wa leo rambo nde internet, leo ngena zemvu, ngoneso, heni namna ya kangena igongo sha utsa, yatsambaza masiwa ngushindo haifanya, na pvo hadjudjo usomesa dja Sambi, ili maudu yadjukana wandru wendji. Sha, kadjafanya hali iyo, yo nde mana fundi watru Sambi, yalona wandru, sisi ngarimwambo uka ngebidi ze ndrongo zila zambao, zike sabuzi, yo nde handani. Halafu tsidjwandza nambe ukaya Azali, harumwa ze upande mazama, karina udjua humlaumu, harumwa inu mana, inu nukta kandza itrendziani, halafu wandru wadjuha. Halafu hawa ha, yo ratsudjua, e baada haonana ne mazama, e harenge hatuwa ndayi. Ngarono hatuwa leo, ndo upande wa humkontsi, wahe ze assises. Yapvo leo, pvamwedja neze ndrongo ridjoka uzamba nda zinu, ngaridjoka wenda rahara ya ukaya no, kena ukiri ridozi ya mazama, e ngariziyo mazama no karitsintsi. Karitsintsi kutsuziya shama, eka ushiya shama, apvo kwende inu zambwa pvanu, unu dhulma, ha? Yapvo apvo mi tsidjwandza nese pvanu kana rentsi inu hotso ndo amba ukaya, e apvasa ngukubali ala mazama hayi. Sha pvanga sa harumwa mahadisi. Ila nukta ya kanuni, tsiyo ngamwamba ukaya pvanu hata yeye waye ngutsaho yadjatowe upande wa humzungulio. Iyo ndo ntsaho ndrenge yapvo upande wa humzungulio. Naam, ilazimu urambe, pvanu mzungulio, na pvanu pvalo usikitifu, waho wananyasi, na rambe nda wanu watso harumwa yezi. E pvanu apvasa heli relewa pvanu, mwananyasi fundi Sambi, la hele djuwa ngwadjo kwenda tsanganyihe ne mwananyasi Mohamed Swalihi, ambwa Mamadou Mzenge na Mvu. Apvo leo ngwadjo kwenda wadjundra pvanu pvadzima, ilazimu ridjuwe ze ndrongo izo. Sha ilo muhimu, erisikitisha uharumwa wanu, ka ukwatsi harumwa ezi tsena, ndapvo ka wo kwatsina haja no udzima wahe ntsi. Wo ngwatsi ngwa ngweshiyo, mwananyasi docteur Abdillahi. Twabibu, ikao nde, ngaridjo amba nde mhuu wahe ye mdjidjengwa wa Ndzuwani, Salim, ha? Salami, ngoneso ukaya, ari pvanu magoli mararu, yani, katswambe lane, he lane, katswambe ukaya, sha pvala rifanya nayi. Donc, halafu, sisi yo ndo usikitifu wahatru. Usikitifu wahatru, wananyasi wanu wa Komori hawontsi. Kwatsina haja no udzima he ntsi napvo wa Komori wangamia. Halafu, hautimizi, ndo honesa ukaya. Sisi, e ndrongo ya handani, tsisha mwananyasi Mwanjengwa mbukarikatsu hudja, bari raha karidja apvo rilo hunu karitsushinda rarenga, eza handani, pvada bungodjo hudja rike pvadzima, rihonese ze taratibu zinu, halafu rionese, mana pvanu eka ngasi wendji, nde raeleza, pvanu handani ngarizonesao, wandru welewe. Eka wandru welewa, ndapvo ridjo ushinda ola wananyasi, riwase hamvu kana mfanye mapesa. Mana eka mfanye mapesa, ngari, angalia, pvanu ufanye mapesa hindri, hufanye mapesa ndo ka rirenge mapesa mendji yahatru, rihantsi mahala, epva ngedjo ukiri rihantsi mapesa yahatru, rihantsi mahala na pvo ilazimu rirumie, ngaritsaho shiyo, ngaritsaho ziyo za likoli, ngaritsahao rifanye pare, ngaritsahao rifanye ze, ye majumba ya unono, ngaritsahao ribweze haze majumba ya ulozi na majumba ya ulima na majumba ya, ngasina mapesa. Mkomori djuwa apvo rilo na mapesa, karina udjuwa nde rapatsiwa, raha redja ruma yala, na rirenge yo nde mana ya ufanya mapesa bo mwana mamuhadju, nge bidi welewe ndo ndo norokaye, au, Eka ngono ka kweli karitsi wa ufanya pesa, ba hapvo narambe wananyasi wala, warentsi, rikena, heni mndru akena karatasi, ba ngamwonao sitsa singa sina ba karatasi, wakati langa ridjuka sawa, apvo rilo warumwa washenzi, okeduze sabuzi, sha ritsidje, rambe ka, we Mhadji Manswabu ngawe rais, ewa, ndo hundra mapesa, basi, na marahaba. Baraka batsi hindrini. Halafu, iyo ndiyo ritsaho. Marahaba, Muhammad Ali Manswabu. Handani ya lazimu ngamkazo yapvo, sha ndo honesa ukaya, lazimu za ndrongoo zinu rike wasabuzi, eza lazimu leo ritsitso, mfano inu yahe, ye nukta yahe mazama ngaramba ukaya she, ila wontsi. Beka wanu ngwatsahandza waitiye she ila ikandze tilo hali, halafu ngarono ka iyo twama, Sa relewa, relewa, namna leo iyo twama, eka leo hakubali zo ndrongoo izo, neka hakubali umkontsi, za hakweli ngarikubali yo kaya. Ezitrendwa zilo pvo ntsi dju, zitrendwa ikao, katsonesa twama hata, sha pvo, kedjatsongeze keka rikubali wo mkontsi wahe ze assises na rais wa Suluhu kweli hamba ndo ukaya, ngasina twaramo, ngasina hamu, ne namna rishiyao, wananyasi wahe eshama shaho, mwezi 11 ya utu, kawo, hama mbese, kwa, hama dahili mwazamba pvanu, hama ngwarumilwao harumwa za ndrongoo zinu. Si hama ngwarumilwao. Washinda welewe ndrongoo ndo, e namna za ndrongoo za, iyo nde mana si Suluhu, rifanye barua ronesa, e namna dje deheli yakaulazimu ye sirikali, wakaulazimu wafanye inu rambao nde hatwa, yaani, nde décret. Mana pvanu za ndrongoo zinu, ngedjo pvanu raha redja passer décret kwezi. Raha redja hundre hatwa ya raisi, karina udjo hamba ukaza ndrongoo zinu zo kweli au zo ndrabo. Sisi ngarambo ka ye hatwa ikaulazimu ikena baadhwi ya nukta ikao rizonesa, ngaridjo uzonesa, sha ama tsi ridjonesa ukaya na rembiyo, mana ngapvo mba ndrongoo ya mbwa ndrabo kwezi. Mfano, kedja lazimu, mfano wananyasi wambe ukaya, ari nu swala, ari pvanu hawadhini, halafu apvo ngari ndo ra, yaani, na rentsi ndrongoo za, kedja kaubidi ndo karimo be. Ikaulazimu rambe ukaya naam, baada za ndrongoo zinu ziparwa, ye twama ngiyo ndemevu, sha narifanye twama, epvenge narihime riwone, sha, almuradi ezitrendwa, sa zinu ngarono ukaya, ngapvo tabu, marahaba kwezi. Marahaba, Jojo adjusa mhono handani ngeri ke basi mere. Jojo ngano mrongo. Marahaba mwana Hussein, amba ntsina ukamle hama Mohamed Manswabu, sha ndjo fanya nike mfupvi haku. Pvanu Mohamed Manswabu, pvanu ridjo handze ntsi rifanye mapesa. Kapvana djoka udziro mwana Hussein ufanya mapesa. Sha ye twama ngiyo ntsashi. Ha? Ye apvasa inu mwana Mohamed Manswabu, ridjo fanya mapesa, ezi butala zinu zandjiya. Ha? Mndru mdzima yatsungo urenga meli ya kamili la Saidi wahende yahuzu, ha? Mapesa yatsungo henda Mareka, yatsungo henda magendo. Ye basi ridjo ufanya mapesa, mwana Mohamed Manswabu ngaridjo yadje. Wakati iyo ezitswa za wanadamu, ezitswa za wanadamu, wanafukana zijudo, lala mondziani ukana, wakati wo witi udjo zidi. Na ngane mfano mwana Mohamed Manswabu, wakati yahe lavani. Wakati lavani djao, wakati lavani udjo kapvatsi mndru kone ya mdjini, wanu kwatsungo lala mohondze, ili mndru atsu ila lavani. Leze litshi, wandru kala la mdjini. Yena pesa ye mapesa. Apva karitsufanya ngapvo mkutano, uono mndru dja, umari mgwa mndri, uhatajiriha, hajitajirisa, hautsuiba mapesa ya sirikali, pvamwedja na Abu Ashirafi, hautsuiba mapesa ya sirikali, uongo ya mdo una zali, hata nungu afanyo hazi. Ngo kati uko fanya mapesa, mwana Mohamed Manswabu, hata wewe utsodjo ndjia harumwa le djaliko. Marahaba mendji. Ewa, marahaba mendji, Mesmera kadjuso mhono ngarimika mrongo randzi. Oui, oui, mi tsikandza ndrenge mbapvi yo mrongo sha tsi ndo mva uhusu ye siasa, uka ngamdjo ukaya. Pvanu wandru wendji wamba ukaya mimi tsi mndru wa siasa sha mi mndru wa sport, ha ukaya sport mi uyandza. Ndo utso onesa usikitifu ulo nu ha uka pvanu rizambao, e match baina he Comores na e Namibie, ngiyo harumwa ze arrêt de jeu, na e Comores rishindwa ha magoli 2 kwa hata. Yapvo ngabidi u harumwa ze arrêt de jeu zinu, e Comores riégaliser rifanye magoli 2 kwa dzima. Yapvo, karina u, ani, ngaridjo ufanya 2 kwa dzima, sha pvo holiho match aller na retour. Zipvire. Non, non, kazidjapvira, parce que match aller, rishindi ha magoli 2 kwa dzima, eka ritsi harumwa ze arrêt de jeu zinu, dzima rifanya 2 kwa dzima, yapvo ngaridjo ndjia harumwa nkadi husu ze prolongation. Sha eka i match ibakisha hilinu, yapvo e Namibie, ndo wahisa wadjiqualifier harumwa i championnat d'Afrique des Nations, iho Kenya mwahani, yapvo e Comores, ha usikitifu, ngaridjo ufua ze fulana. Marahaba. Zirari. Oui, marahaba. Wa makalima ikao yasukano tolwa pvanu, ikao mbani yastahiki yapare hane jawabu. Mauri mfano, nde mwananyatru Mhadju zila zitekeleza pvale amba, raha, kashinda, ama, akia wakati wa si Suluhu radzitekeleza, hazi fikira zatru rilo nazo, ritsaho rizitrendziani ratsopvendza zitawalishihe harumwa intsi. Omi tsimwambia amba ne, rangu rina maha ya uwaza, rilo harumwa ziradio zinu, neka zifikira rizitowa pvanu mkini kazikia, au neka azikia be kazelewa, wami iyo natso mia, aje aone mana wasi zini rongoao, non seulement wasi uzirongoa, be pvwa pvahali lo kamba riziwangiha, na pvwa zishitishihada nyengi lo kamba risizipveleha, wasi wangishia hata raisi ne zuzi rimwangishia, rila Komori jari, rina makatiba mengi lo kamba risiyangiha, ha unyesedzea tini, wasi unyesedzea amba tsi yo kaidjuka, amba ike uhuru kaisifanye mapesa yayo. Namna yofanya mapesa, wami ntsaha ndjibu tout de suite mwananyangu Jojo, amba ne, pvanu widzi urongoleshehao, amba wa harumwa i Komori, mana ta umkini hao, ndepvo ilo kamba mapesa yatru wasi tsi nde riyajereo. Mana ntsohopva mfano, mapesa yatru rwambilwa amba yojo ubuzudziwa, yojo shanjewa. Ne wamukana mapesa, neka usulawa nayo mfano ulawe Komori, kusujo wayabadili pvahali pvwangina, neka tsi nde harumwa zibanki za hule Komori, au watru wabole wanu warihibia, wojo zibadili hapvi, wojo zibadili ha Mfarantsa hunu. Pvo nde pvahali ilo kamba uwidzi ufanyishihao, ndepvo ilo kamba mapesa yatru yasujerewa na mapesa yarongolwao euro, ikao amba wasi tsi nde riyafanyao, mapesa wasi tsi nde rilo na emule ya ufanya mapesa. Na pvanu, neka watru warenge anzima amba watsaha wafanye mapesa, basi pvwa namna nyengi za ufanya. Watru ujo fanya inu irongolwao protection monétaire, mauri nde heli mashinwa wafanya, mashinwa harumwa iyeni yao, iyo kaisirkule pvahali pvwangina neka tsi nde Shini. Pvapvo, namna jeje watru watsojo wahibe Shini walawe, wapvinge maleti za mapesa pvwendze. Mana mapesa kutsojo wandra washanje pvahali pvwangina neka tsi nde harumwa Ishini. Wasi ujua wajau rifanye namna iyo. Neka leo rihisa rirenge iyo risifanye mapesa yatru. Basi, neka nde Jojo, neka nde wami nilo raisi, na hiba mapesa, be risuyajua amba nyumba tsi ile ihimi pvale. Be leo heli zilio, washitulongolao fuite de capitaux, fuite de capitaux iyo, wo kutsojo wahiba wao Jojo, mana tini kutsojo wahiba, neka mfano rija rifanye moni yatru, ndepvo ilo kamba pvwa protection monétaire. Be namna ini rifanyao, usupvinga mapesa yaho, uyatia biki hule madza euro zaka mwoho zibadiliwa. Urenge euro uja utia, uja upveleha hunu Farantsa. Lazima widzi utsoka. Donc, ntsanu hambia amba, inamna ini rienshio wasi na Farantsa, déjà ini organisation irongolwao fuite de capital, yaani mapesa yatru, na zitrongo zatru pia wasi nde rilo na itamalaki wasi nde rilo na imaîtrise ya mapesa yatru, be, mana tini, pvahali pvwangina pia pvoka widzi, na wanadamu ushtakiana, wafungwa, watru utsaha mapesa pvale yalio be leo, mana kazisumkiniha, ndepvo ilo kamba karisu contrôler rien du tout. Marahaba mendji, mwananyasi Zirari, puisque barnamaji hatru isa ihisa, apvo ngwe ngarimbeshelaoni marahaba, ka mesmeru parsa ze résultats finaux zahe match rinike ili ridjua ukaza kifu mpango. Ha usikitifu ze ntsapvo zisa zikaza kifu ye Komori rishindwa ha magoli 2 kwa 0. Yapvo eka ndo andza rangalie match aller na retour, yapvo e Namibie washindi ye Komori ha magoli 3 kwa 2, hauka e match aller washindi ha magoli 2 kwa 0. Leo warishindi ha magoli 2 kwa 0, yapvo ha usikitifu e Komori risa ri éliminéwa, karina hwenda harumwa ze ntsapvo za championnat d'Afrique des Nations, djoka uka mwahani harumwa entsi ya Kenya, yapvo ngaridjo hwenda harumwa ntsapvo zindru wadjina. Sha quand même, ma joueurs locaux wafanya hazi ya tsuka, wafanya hazi, tsuka ntsashi. Surtout le swala ilo, kairi wa Komori walelewe. Hauka pvanu pvwaha différence entre championnat d'Afrique des Nations na ne Coupe d'Afrique des Nations. Hauka izo compétition mbili zilo différent. C'est-à-dire, Coupe d'Afrique des Nations, iyo, yo urenga wala watsapvuhadji walo harumwa ze ntsi za kiafrika, na watsapvuhadji watsapvuhao harumwa le bara la Europa. Ama ho e championnat d'Afrique des Nations, inu ibaki harumwa wala watsapvuhadji kao, ndo watsapvuhao harumwa ze championnat za le bara la kiafrika. Apvo nge hautsaha niyongeze le swala ilo, apvo ngaridjo subutu rambe ukaya wanazidjana wa Komori wafanya effort husu ze ntsapvo zinu, haukaya kapvatsi hata mna idjana Mkomori utsapvuho harumwa le bara la Europa, yarengwa yaka utsapvuho harumwa championnat d'Afrique inu. Ama ho wanu wanazidjana ikao ngwatsapvuhao harumwa e championnat sha Komori, Mwali, Ndzuwani na Ngazidja, ndo waka urengwa u 22 wapvahane gapva naona ye ntsi ya Namibie. Na usheleza ya ukaya inu nde troisième tour, ama ho pvwaka e premier tour waishindi, ye deuxième tour ikaya e mifumo rakano baina he Komori ne Lesotho, na wanazidjana wanu washinde Lesotho, inu nde troisième tour, ika ubidi karishindi leo, ridjiqualifié, ama ho usikitifu. Apvo nge haondjeza le swala ilo ngamdjo subutu nambe ukaya, o mpira wa mndru wa Komori pvanu rizambao ngo harumwa daraja hadju. Harumwa daraja hadju kabisa. Marahaba mendji. Mpango watru sa ukaza kifu nasi ngari mbeshela uli marahaba, nyi wandru ikao mkansoma lahoni, na nao wananyasi ikao warenge shwabaha shinu ha urenga funvu harumwa ye mada yakao hadisilwa pvanu za husu mbambandrano wa kisiasa, randzi wa mkontsi hata dje waswili, za he mada ho wananyasi wa suluhu ya husu ye mapesa. Apvo nge ngari mbeshela uli marahaba nasi ngaridjo onana mfumbili djao, ka Mngu apvendze, djo mkinishe mfumbili djao rikane invité pvanu ka fundi watru Mohamed Bakar Dossari, hau mdru wa djina, sha idjo mkinishe rikane invité pvanu. Apvo nge ngaridjo onana tsena mfumbili djao ka Mngu apvendze. Notre émission touche à sa fin. Merci de votre attention. Restez à l'écoute de Radio Galère. Tout de suite, la programmation. Et je vous souhaite de passer une très bonne semaine. À dimanche prochain. Merci.